Ikke dhormo desona amar ecche mul bisoy sibe olode sot dhormo bisoye. Mui hili hili hoda. Dhormo ar sot dhormo sobdo guno sade ekko agon. Bujjo? Dhormo olode sotto. Teyo gan bajei don na sigun no sunno ganun. Mo hodani sunibede de? Bhante. Dhormo sobdor ortho hi? Sotto. Jen sotto, siyen oi dhormo. Tui bhabona goro. Bhabona gotte adubo sulor. Bej boi thele ingiri suloi na no suloi? Sulotte hi sotto na mitte? Sotto. Jodi sulotte siyen tui hobar oi, sular, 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 sular. Ei jen oi dhormo. Mije hoda no hocche noni? Jodi hamakkai no sular, to sular, sular, sular hoj, mije hoda oye. Siyen dhormo no oi. Te ei dhormo olode mul dhormo, sot dhormo, tar biporit olode poro dhormo. Bujjo? Helle ekkan hoda hoyong, poro dhormor moddhe ekko olode kusol dhormo ar ekko okusol dhormo. Kusol dhormo olode jeni ami punyo kormo sompadon guri, se punyo guri urai jeni lab guri, kusol dhormo. Punyo hi loi oi? Jemon dhojjo dan gorile, sil palele, somoto bhabona gorile, tar pore seba gorile, sonman gorile, punyo dan, punyo onumodon gorile, dhormo desona gorile, dhormo srobon gorile, dristi riju kormo loi solile, nana dokke jonohitokor kajjo sompadon gorile, manjore upohar gorile, eyeni noni punyo honde. Accha, jodi punyo gori, ba hono jone punyo goron, se punyo gorile, punyor phole mrittur pore manob kulot, debo kulot ba Brahmo logot jei paron. 31 lokobhumir moddhe ta iyagan simaboddo solagan. Thik todrup pap gorile, seyo 31 lokobhumir moddhe tar otte sari opai. Norok, osur, preto, tijjok. Ei seronotte opai bhumi ba durgoti bhumi ba dukko bhumi. Bujjo? Pap hi loi oi? Prani hotte golle pap oi, sur golle, bebisar golle, heroin, neja pan golle, mot khele, pagol solile, eni noni pap oi de. Manjore onye, ottachar, obisar, osikke, kusikke dile, ei jinisgulo do pap oi. Besikke pap. Tara hi, tara hi ekkan oye, Changma gan guri indi. To iyan guri ami jodi pap guri ba punyo guri, dogan obode poro dhormo. Kusol dhormo ekkan, ekkan okusol dhormo. Bujjo? Siyen, jiyen hongor siyen ode hobode onajjo sondan, jodi sondan no bichar guri. Onajjo sondan. To ecche jei dhormogan alochona guribong, siyen emon ekkan dhormo, jei dhormogan achoron gurile 31 lokobhumir moddhe hono ekkan jagat jonmebar hetu utponno noi, orthat kormobol sristi noi, boroncho joma gojje kormobol jeni age, seni nirod oi jai. Ei jen olo hoide sot dhormo, sei sot dhormore hoide ajjo sondan. Ami ecche alochona guribonge ajjo sondan ba sot dhormo somporke. Mo hodan ekka bujibatte chesta goccho. Mane, ei dorsonor hodokkani bisoy age do, onek somoy jotil oye, hintu buji parle hub interesting. Utara je gan gadon, gannottun besi modur. Bujjo? Interesting bari. Toile, ei sot dhormogan bichar gotte ba alochona gotte amattun eja puribo de. Bhogoban Buddho jei 45 bojor porjonto debo manobor hito sugotte dhormo bitoron gojje. Sei dhormogan sot dhormo, ebong sei ja dhormo, sei dhormogan sogan gunot nihito age. Dhormor gun hoye sogan, Buddhor gun hoye nogan, songho gun hoye nogan. Ami Buddho gun songho gunot no jebong, dhormo gunan loinei loi alochona guribong, gobesona guribong. Alochona guri, gobesona guri, prokrito pokke se jinissan grohoniyo jodi oi, grohon guribo. Ahamakkai jodi borjoniyo oi de oi, icche oi je borjon guribo. Toile dega jok, alochona ar gobesona hiyai guri guri pari. Tobe iyot khiyal raga poribo de, mui alochona gurim, mor khudro giyane, tumi dole guri buji loba. Bej guri bujo guribo, se haba koba bujile odo na. No bujile bijor guriba. Iyan bole no bujo. Bujcho? Toile sei dhormer soyti gun olode sakkhato, sandittiko, okaliko, ehipassiko, opanayiko, paccattang veditabbo viññūhīti. Buddhor dhormo. Prothome ejette Buddhor dhormo sakkhato, orthat subistrito bhabe bekkyato. Mane dole guri hoyede Buddho, panit no bujje guri Changma hoda. Subistrito bekkyato Buddhor dhormo. Bile hidikke bistrito bekkyato? Jemon, Buddho dhormo jen Bhogobane bhason gojje, se bhasito dhormogan ami pebonge Tripitok odhyeyon gurile. Tripitok, Sutro Pitok, Binoy Pitok, Abhidhormo Pitok. Sutro Pitok oyede Buddhor mulloban upodes. Jei upodes dhori solile, loukik manye loukik suk pebak, loukik jibonor unnoti obo. Ar logottor manye jodi sei upodes dhori solon, logottor result pebak tara. Sutro Pitok, Binoy Pitok oyede, ekko bhikkhu ba sromon, tar achar achoron, hidikke ona dorkar se achar achoronor upor bhitti gurinei guri, ba niyom nitir upor bhitti gurinei guri alochona. Sibe olode binoy. Sudu bhikkhu sromon noi, se loge upasok upasikar achar achoron, niti niyom hi ona dorkar, se somporke alochona thebo siyot. Sibe olode binoy. Te Abhidhormo 3 nombor. Abhidhormo bolte ajol jinissan. Orthat amar je heyegan age, monan age, ponchoskondo age, ei ponchoskondore dole guri te janibo. Janinei, bujinei, ponchoskondore dol guri bebohar gurinei guri kibabe nirban jei pare, se bisoye dole guri alochona age. Sibe olode Abhidhormo. Te ikkine sei subistrito byakkhyato dhormo janibatte judi hono kiya san, tarattun dole guri Tripitokko study gorana dorkar, Tripitokko sigana dorkar. Tumi Tripitokko sigibar ki sujokkan peyo? Nichchoi no obo. Ebong Tripitok sigena ekko dugi manje ba dukkami manje, sagojje ola manje ba kormo besto manje sombob noi. Goda ek jibon jebo dole guri sigile Tripitokko de. Hajei Tripitok sigi sugai, odhyeyon guri gurai, dhormo gyan lonagan eto sohoj noi. O poribode onek kothin. Dhormo gyan lobatte judi sohoj poddoti oi, siyen olode thik moto ukko guru thakur nirbachon gurinei guri, guruttun timmani dhormo desona sunile jadi oi. He, mui senotte hi gorongor? Tumi jahate dhormogan dole guri buji paro, ei siyen bhabine bhabi, prottek din belle ole dhormo sobha gurim hoyonge helli. Thik se niyome eccheyo dhormo sobhabo mui ayojon gurilung ebong dhormo hoda hubo doccho. Ei hodani jini hongor, ini gobesonamulok hoda. Mui hongotte no bujile bijor guri lo puribo tomar. Accha. Ei dhormo gyan pebatte ba dhormo somporke ontoto theoretical je obiggota, sei obiggotagan pebatte Tole dhormo desona suni lone loi obhiggotagan pana onek easy ba onek sohoj. Ekka sigon guri de. Sigon guri de. Onek sohoj. Mui desona gorongor, tumi sohoje buji paro para. To sei subistrito bekkya to sundor bhabe bekkya gojje dhormo Tripitokot age. Orthat ekko manuj hi golle norogot jebo, hi golle osur hulot jebo, hi golle preto hulot jebo, hi golle tijjok hulot jebo, dole guri bekkya age. Hon hamani golle sei duk pai. Ebong hon ham golle leng, han, hadur, nana babotte bikolango oi pittimit jonme pai. Ei jiniro bekkya age. Tripitokot de. Hon hon ham golle manob kulot poripunno manuj oi pare. Ebong hi nang hoide susto deho, sutam deho lab guri pare, ba hi nang hoide dhone jone, mane gyane, bidde buddiye somujjol o pare, sidikkeyo bekkya age. Hon hon ham gurile sorgot jei pare, sorgor debota oi pare, sorgor suk lab guri pare, sidikke bekkya age. Hon ham gurile hi nang hoide ei je Brahmalogot jei pare, se bekkya age. Hon ham gurile hingiri solile ba hingiri kayo kormo, bakko kormo sompadon gurile nirban jei pare ba margo phol lab guri oro mane nirban jei pare, sei bekkeyo Tripitokot dole guri diya age. Tripitok olode Buddhor hoda, Buddhor bhason, ei bhasonani dole age, ei senotte hotte Buddhor dhormo sakkhato, subistrito bekkyato. Bujjo? Ekkere hub dole guri bekke gora. Ekhon sei dhormo pebatte Bhogoban Buddho hi guri peye? Bhogoban Buddho hub hosto gojje. Hi hosto so? Ei Kumar Siddhartho jibonot te 6 bojor song hub hosto gojje, den guri peye jaro bidire jeinei je. Jaro bidire jiye moja hamor, pugi hamor, hoto puk jugo hamor hei hai, hoto dokke class nei peye, ijeb nei. Tobe tumi je bhabona goror, tomar jagat bhat, jagat pani, jagat hi nang hoide ghor bari, habor subor hoide mojuri tojuri bekkani chomotkar age ne nei? Bekkani pode pode. Haji Bhogoban Buddho dokke tumi duk no por. Dhyan bhabona gotte de. Sidikke hosto no hotte no ni? Sidikke mane pari pari hosto. Bek guri hosto bele biyo de hi, kena guri panja don hi biyo de. Ba metra bhat ke biyo. Sittun beji hosto no oy, o. Bhogoban Buddho naki emon kichu din jeyon, panja thon, nunjo thon, jal thon, hissu no pai. Gorom bhat, hogora bhat, medra bhat, jogaccha bhat, hissu bhat no pai. Eibabe hoto onahare, hoto oddahare je jibon jeye, din jeye, se hobar moto noi hotte. Haje Buddho siddur ami duk no pei. Ebong Bhogoban Buddho bodhisattva obosthay orthat Siddhartho jibonot eibabe onahare oddahare thakke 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 ek somoy addik peyet bol nei diye durbol oi murhe bole bujje de. Ego sagol soranye, mane sagol sorade sorade dekke tare, mujjo oi bujje de, leda oine oi. Te hi gojje, sagolottun dud doye, dud doi dai, ei je dudtun bole habe di, sagolo dudtun. Hare? He, sokke Buddho noi, sokke Siddhartho elode. Sei Siddharthore habe di, ei dudtun henne te doro oi. Tole homba duk peye sinde guri so. Hana duk hoite heye duk, bekkani dukkuni peye de no? Ei sidikke duk peye. To siyeno ekka soron gora poribo, sei tulonai ami siddur duk no pei. Tumi siddur duk no por, haje eto kichu noi. Te siyen gelo, ei je Bhogoban Buddho Siddhartho jibonot 6 bojor sadhona guri peye, 6 bojor hi nang hoide onahare oddahare, thik moto ghum nei, thik moto gajana nei, thik moto hi, ekkere hono kisur subide nei, siyan guri jinghani hadeye. To ei Siddhartho jibon badeyo te naki sari osongkho 1 lokkho kolpo porjonto paromi poripuron guri peye. Buddho bacche de, oi bodhisattva jibon hoite, 50 bojor jibon hoite, 50 bojor somoyor je jibon uggo, Ei je jibon hoite parami poripuron gori ette ette hoto bag, sap, dur, goi, mach, haj, hoto prani bole oye. Ei bangal, jangal hoite et, baluk, nana prani oye. Honna oyede? Ei Bhogoban Buddho Bodhisotto jibonot oyede. Sidikke nana prani oyede. Ei sei nana prani oye, manob jibon loye, sebabe parami puron gotte gotte sari osongkho 1 lokkho kolpo porjonto je parami puron gojje. Koti koti jonmo holeyo bhul, ogonito jonmo te lab gojje. Ei je ogonito jonmo te peye, ekmatro ei Choturajjo Sottor dhormo abiskar guribatte. Hajei sei Tothagoto Somyok Sombuddho ei dhormore lagot pebatte, subistrito bekke dibatte, sakkato guribatte, settoman hosto peye, hosto gurinei te iyen amare upohar di. To ikkine mul hoda ejette Buddho jibonot, Bodhisotto jibonot eto hosto gurinei guri te dhormoan abiskar gojje. Amaro ta dokke nirban pebatte judi se settoman hosto gora poribo ne no poribo hode sa? Bhuleo no, settoman hosto gora no poribo. Koti koti jonmo uo no poribo. Ogonito jonmo uo no poribo. 6 bojor hodur sadhona gora no poribo. Icche golle ei jibonot oti olpo somoye, oti olpo porishrome ei jibonot margo phol peba. Gome gurile de. Oti olpo somoye, oti olpo porishrome, icche gurile ei jibonot margo phol pa jebo. Hodagani bicchik goccho na? Bastob, iyen hitte mui tomare hong. Buddho hosto guribe peyede, hitte sokke Choturajjo Sotto abiskar noi. Abiskar goriye manuj no elak, te abiskar guribe de. Iye to Choturajjo Sotto abiskar gojje age. Haje se doge adile obode ekkene. Tomar bana adana an solette pottan suppiye age. Sokke pottan suppiye nei. E pottan togadei hosto guribe de. Iye pottan kintu ikke suppiye. Bana se doge adile obode. Bujjo hodagan? To hajei ami ottonto bhaggoban, sei subistrito dhormor bekkya ami lab gojje ebong dhormogan prokrito pokke sakkat guribatte ole toile niyom mafik solafera gora poribo mui hoi dongor. Niyom mafik solafera olode ada, boide, hana, gum jana, gadana, ebabe lora sora hoite bek je kormo gora pore, sari jabote je sola pore, sini niyom mafik o poribo. Dhormo gyan pebatte ole ba dhormore sakkat guribatte ole, ei siyen niyom mafik o poribo. Prothome jette boide niyom mafik hi? Jekke babonat boccho, babonat boinei boi tumi hi gojjo? Hangello uju gurinei guri sokkun bondo guri babona goror, hule, home, ingiri hoyo de no? Na no ho? Te hakkon pore hoito sobdo sunor, hoito pijedi pire gorer ba dagedi pire gorer ba mane indi undi pire gorer, osanti lager, borat guri tengan ulle yo indi sodor bodor oye. Ei babona sriti nosto oye. Tomattun hi gora poribo? Jen sular, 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 ek mon, ek din oine oi sriti gorana. Hakke hakke lorana noi. Tumi do hakke hakke lojjo. Ek mon ek din guri bhabna gojjo ni? No goro. Ei sale thik noi bhabona bo. Aro so, bhabona gotte gotte niyom hi? Ekkore jotokkon porjonto tuli no te sotokkon porjonto sok no hulona. Sok jodi hamakkai hulibar mone hoi, hulibar mone hor, hulibar mone hor, hulibar mone hor guri sriti gorana. Tumi gojjo pat guri sok huli siyo. Onek jon dekkong sidikke guri. Tole thik oye ne no? Ei sot bul oye bhabona. Ei sot bul oye. Aro onek jone bhabona gotton, bhabona gotte gotte ekka bili bili indi dene bangede ni sadon. Ei sot bul oye bhabona. Bhabona gotte gotte ajo, bul oye bhabona. Bhabona gotte gotte hoda hor, bul oye. Bhabona gotte gotte bhut bhut guri sobdo guri paj, paj. Ei sriti bul oye sot. Sriti thik ole srikke odon. He, jibe patte te sriti guri padibo. Sobdo noi para guri. Ar jibe ajer, ajibar age hobor poribo de, aja ejer, aja ejer, aja ejer. Ajile ajongo, ajongo. Engiri suddo gora no poribo ne? Engiri suddo guri sola poribo. Te songkromon jekke or, songkromonot se hoda hobatte no hong, songkromon guribatte hiyong. Ha, adi adi babona. Ekkan 5-atte jaga peyo, 5-atte jaga do tumi songkromon guriba. Olo guri sot. Bor jaga pele lagibo siyen noi. Paja dok mone hole jaga. Ei sot songkromon guri pare. Hoyek lab bare palle sot dol songkromon oi. Te sittun tuli de jeye, idu ene songkromon guri paro, iye hollo. Ubot songkromon guri paro. Tar pore undi songkromon guri, mone hole jok pai guri pare. Ui uguredi guri pare, ba podot guri pare songkromon. Tumi ecche singiri songkromon gojjo? Na gom majjo? He? Gome gora huribo. Gop chop mari mari thele, ba hina hoide icche moto soli firi solile, so sriti no thai ar, sriti bongo oi. Sriti jodi mane no thai, bisrito oi. Ei bisrito manuj ikko, te sibe olode pamadena macchuno pado, promad bekti mane mrito san, chetonai mrito de, sriti loi mrito. Mora san. Hajei babona sakkat guribatte sriti suto ole odo noi, niyom niti bhangi icche moto solile, he, hele, gele, hingiri odo noi. Niyom niti lagebe. To toile babona gotte sebabe niyoman sa poribo, he, niti adorsho thik or kina sa poribo, he, ajana, madana, tar pore hi nang hoide, hoda batta hoide, ei somosto jeni bad dinedi ek mon ek din oi tole guri babona goron. Ei olode babonakari niyom. Ei niyom dhorine dhori je babonakaribo dole guri babona guri je pare, se babonakaribo hamakkai Buddho dhormoan lagot pai te. Dhormoan sakkat gore te. Sakkat otto lagot pai diye te. Dhormoan, bujjo? Dhormoan hi pai diye? Lagot pai diye te dhormoan. Dhormoan te dege te. Protyokko gore te dhormoan. Ar jotokkon porjonto bisringkhol guri solibo, sob somoi elomelo guri solibo, te lagot no ebo. Dhormore sakkat guri no paribo. Hajei bhikkhu sramon upasok upasika mondoli, tomare sabdhan guri dongor, hille ode jeno bisringkhol noi. Manuj bej odok, bej oleyo hamakkai jadoge te judi tumi solode oi, eto hi nang hoide osubide odo na. Thik bhabe guri pariba babona. Ei to? De hille hoi donge, icche, hille noi, icche hoi donge hi uguredi sandal ani no tullogoi, baranda ugure, ei tole pele jeba. Ebar do dole guri bosta biji do, madi no obo ar. He, dole guri theng tung dole guri doi dai bosta uguredi judi adi jode oi, madi no obo de noni. Ei ugureyo madi no obo, idiyo madi no obo. Madi no ole solabera gotte jut obo. Babona gotte jut obo. Mone ole 100, 200 jon babona guri odok somosse nei. Ja hok, eibabe sakkat somporke tumi janiba, prokritopokke sakkat guribar ponda ki tao buji loba. Prokritopokke sakkat gotte jene je kototuku niyom niti protipalon gorana dorkar, siyen ekka amol guri loba. Jodi siyen amol guri lo ebong se doge solode oi, ei dhormore tumi sakkat guri paribe, somosse nei. Tar pore jette sandittiko, orthat soyong dristo. Sandittiko ortho soyong dristo. Dristo mane dega jai, nije nije dega jai. Tar ortho bujiye de de. To dhormo judi achoron gore, achoron gorle mane dega jai. Nije nije dega jai. Tar ortho manjottun andaj guri, udik guri, bijor guri luo no pore. Nije nije hobor pai. Ei tare hotte sandittiko. Bile nije nije dhormogan hobor pai. Eyen suni jebe suni tui babotte, o. He, gelle helle hi oye, mone hocche Buddho pujo oye. Tumi ao gurine guri hiyongot hiyongot Buddho pujo dile goi, Buddho pujo dinedi, o baba, ekku dhormo oye. Nije nije dega peyone no obo. Andaj guri pajjone no obo, no paro. Dhormo an lab oye de siyan. Ui, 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 buro mile boitte utte de. Hei! Hei! Hi hobo de san, pre? Hi bilbila? He, je mane nanabido pujo parbon gojjo goi, sate sate dhormogan andaj guri pajjo ni? Para no jai. Tar ortho dhormo oye, kintu sot dhormo noi. Bujjo? Mo hoda sot dhormor hoda. Ene dhormo oye, loukik dhormo, lokachar oye. Kintu andajchan, Buddho dhormoan andajchan guri no paro ba dole guri udichan no obo, sot dhormo noi. Thik sidikken guri. Ei dhormogan andaj guribatte judi hono pujo gorile, ba hono ei Sibuli pujo ok, Orohot pujo ok, ba Upogutto pujo ok, ba Adij Buddho pujo ok, je pujo gotta sar. Igun lokachar. Dhormoan je andaj guri pajje siyen, mane hono jone hoi no pariba. Dhormoan je buji pajje se pujo bole. Iyen hoi no pariba. Dhormo toile prokrito pokke andaj gotte, prokrito pokke buji patte, prokrito pokke onuman gotte hi gora pore? Buddho je ham gojje se ham gora pore, siyen olode bhabona. Bujjo? Buddho dhormogan andaj gotte, onuman gotte, buji patte, upolobdhi gotte, hi gora poribo hoyonge? Bhabona gora poribo. Bhabonar moddhe mui hoi dongor. Dui prokar bhabona, uggo somoto bhabona, aggo bidorshon bhabona. Dibe bhabona agon. Mui aro hoi dongor. Somoto bhabona 40 babotte kormosthan age. Jemon, doso trishna sadon bhabona, doso osubho bhabona, doso onusriti bhabona, doso mane 10, 10 10 guri 3 10, 3 10-e hoto? 30 bhabona. Tar pore jette sari opromey bhabona. 30 ar sere. Aro jette sari orup bhabona, 36 ar sere 38. Ahar ekosonga bhabona, protikulo monosikar bhabona hoibo. Ei 40 somoto bhabona. Sei 40 somoto bhabonar moddhe Buddhanusriti, Dhammanusriti, Sanghanusriti, ebabe Tyaganusriti, Debotanusriti, Moronanusriti, Uposamanusriti guri onusriti bhabona honne. Dojjo, tar moddhe ikko olode Anapananusriti. Nakkodi nije ekkan tanongor, pelangor, tanongor, pelangor hole sibe olode Anapananusriti. Somoto bhabonar moddhe pojje. Ikkine akkan hoda eje. Somoto bhabona gorile hi lab oi? Labban to gesa no puribo de. Jemon hola bagan gorile, hola baganot hi lab oi? Hola sora ejon hola hebai. Oi ne noi? He, bile hi? Jum habi, hi nang hoide dhan hujile hi lab oi? O, dhanun udon, tar pore tur oi, sije bar oi, dhan pai, dhanun hi nang hoide bani unai ranile bhat hei pare. Siyen jum habile dega lab noney? Jum golle dega lab. Thik todrup mor hoda ejette ami je bhabona guribong, bhabonar moddhe mone gori somoto bhabona guribong. Somoto bhabona golle hi lab obo? Se labban age toga no puribo? He? Toga puribo ne no puribo ho? Ei se labban degi dongor mui tomare. Somoto bhabona golle mui hoyonge bo dan, sil, bhabona. Dan, sil, bhabona je punyo kormo age, tor moddhe somoto bhabona oi se bhabona sibe. He, bidorshon no obode sil, somadhi, progya. O dan, sil, bhabona bo olode somoto bhabona. Somoto bhabona punyo kormor moddhe ontorbhukto. Jara somoto bhabona guriba, somoto bhabona gotte gotte lab golle prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan, ingiri dhyano stor lab gotte gotte atto doccho agon dhyano stor de. Ei je dhyano stor lab golle tara se punyor phole Brahmo logot jei paron. Somoto bhabona lab golle hi hudu jei paron? Brahmo logot jei paron. Accha, Bouddhogonor sorom porom lokko hi sorgo, naki Brahmo lok, naki manob kul, naki nirban? Ha? Nirban oi sorom lokko ba porom lokko. Brahmo lok jana, sorgo jana porom lokko noi, sorom lokko noi. Accha, jodi sottikar orthe sorom porom lokko nirban oi de oi, tui je bhabona goror, bhabona gurinei tui hi nirban sebe naki Brahmo lok sebe? Nirbanan sele prokrito pokke Buddhor lokko siyen, Buddho dhormor lokko. Accha, hamakkai hoda, jodi prokrito orthe nirbanan sorom lokko, porom lokko oi de oi, je dan goror, nana kiju punyo goror, tu bhante sidu jene je hoi, "O bhante, ecche onek songho dan, hoito rikka dan, nana babotte dan gojjong, ei punyor phole sorgot jei parong para," guri jodi bor magossoi. Oi jene no? Noi. Ei punyor phole jeno nirban lab guri paro. Hidikke guri ei chetona bole dan goro. Hamakkai dan gulleyo de. Judi, "O Bhogoban, o Bhante, ei je punyo gorongor, ei punyor phole sorgot jei pattung, manuj oinei oi bor raja, dhoni, mohasreshti oi pattung, bor thagoye oi pattung, ekkere hine dhone jone majon guri hei pattung." Hingiri bor magile, se bidire majon obar, dhone jone gini obar, mani obar, probabsali obar ekkan lub age ne nei? Jot lub, hingsiya, oggen age, sot Bhogobane nei. Buddho no thai jot. Buddho dhormo olode olub, odes, omohor dhormo. Jot lub, hingsiya, oggenota age, sot mitte dristi age. Buddho dhormo mitte dristir dhormo noi. Buddho dhormo olode hi nang hoide somyok dristir dhormo. Haje Buddhogon eyeno bujo puribo tomar. Nana je sorgo bor magi, Brahmalok bor, dhoni jonom bor magi, hi nang hoide raja sreshti, moha sreshti obar bor magi, judi bor magi diye goi, jonmogan dagi, Buddho hoide jonmogan dukko. Senotte ja kichu dan guribe, punyo guribe, sil paleba, ei punyor phole mui jeno nirban lab gottung, ei chetona bo loi tumi guriba de. Chetona bo tale bor maga no guribo, ene obo. Karon Buddho hoyede, "Cetanang bhikkhave kammang vadami." Chetona bo tale bor maga pore ne no pore de? Bor maga no pore. Orthat chetona bo poripunno gurinei guri tumi jodi punyo kajjadi sompadon goro ba hono dhormo goro de oi, suot bor magileyo pebe, no magileyo pebe. Ei, ibe olode chetona. Ha? Chetona. Ei je buccho, prosongo bo buccho sale? Dan punyo henye guri gora hore buccho sale? Accha, somoto bhabona hitte gore buccho sale? Hoito buccho to? Somoto bhabona ei siddhurottar prapti. Ikkine jette akko bhabona sibe olode bidorshon. He, bidorshon bhabona ba dukkho muktir bhabona. Sei bidorshon bhabona ba dukkho muktir bhabona toile hi sibe? Dukkho muktir bhabona, bidorshon bhabona jodi honeke goron, bhabona gotte gotte tar holledi sari upayor kormo nirod oi. Norok, osur, preto, tijjok kulot jebar kormo nirod oi. Srotapotti margo lab gore, Sokridagami margo lab gore, Onagami margo lab gore, Orohotto margo lab gore, aji jai. Aji jai mane nirbanot jai de. Orohot ole ma bap, bei bon, attiyo paralle, gidi dummo sese sekkani amol no tai, te nirban loi tai. Ei orohot. Ei orohotto margo lab guribar dhormo, siyan olode bidorshon bhabona. Bujjo sale hodagan? Accha, dole guri bujjo, thik age. Te ikkine poille hulunge bidorshon bhabona jodi suddho guri gurile, norok, osur, preto, tijjok kulot jebar je somosto hormo age, eyeni nirod gurinei guri Srotapotti margo lab guri pare poilledi. Hoyonge noi? Ikkine sei sari upayor kormo nirod guri Srotapotti margo lab guribatte poilledi bhabona thik bhabe gora pore, thik bhabe guribatte jeinei prothom bhabonar jinissan otte porikormo bhabona. Porikormo dhyan, nam sunyo na ho, hono ari. Sibe hene oi, mui tomare sige dong. Ingiri sige dong kena to? Ei, ingiri sige dong. Uju guri boine sokkun hadi, iyo mon dinei. Monot thebo to? Bhul noi para, illettun duri. Ei singiri sige dong mui tomare. He? Ei singiri sige dong. Judi se porikormo bhabona bo phuler homerottun duri suru gurinei suddho oi di oi, tole tar onitto, dukkho, onatto trilokkonottun hono ek lokkon prokash obo. Oi, se ekkan lokkon, mane ei prokashito oine oi, ba hono ek lokkon dorshon gurinei guri, ta aste guri nirbano hitte dhabito. Jemon dukkho lokkonor hoda hongor mui tomare. Bhabona gotte jiyot Huler homer hakkon hode hode ek mon ek diyen jekke oyo, degotte o sot nei ar monan. Indi jinjinette joddi. Tengan jinjiner, son mojje, siyot jai ne no jai? He, paja suloi, dak suloi, pijedi tane, mujungedi tane, sindi jai ne no jai monan? Ei sindi jai. Pijedi jekke tanibo, tane, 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 hoine hoi, emon guribo pijedi porayo pore. Thik todrup dene bange mujunge pijengiri, hono parsottun tane, he, judi babonai gore de oi, se doge doge gora pore sidikke yo oi. Bujjo? Ebong ki tolediyo tane. He, toledi ki ekdom madiye sik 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 guri tanibo, ar ekkore ei ye goda gor oi jebo sidikke yo oi. Iyeni hode babonar protikriya. Babonar alombon hoi iyeni. Accha, babonar protikriya ba babonar alombon ortho hi? Alombonor sohoj ortho olode obolombon. Bile obolombon ki? Mone gori ekko old man. Old man ortho ekko buro manuj, ekke bej buro ole. Te jindi pai jade ekko ki loi? Lodik ekko loi. Lodik ekko loi loi ki nang hoide aste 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 guri ade samnedi. Orthat buro manuccho adibatte tar obolombon olode lodikko, lodikko no thele gome guri adi no pare. Thik todrup bhabe ekko babonakari je babona gorer, babona gotte siyot babonar obolombon phule home. Babonar obolombon je sular, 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 he ekka ekka feelings. Babonar obolombon he iyen taner, dene, bange, ja gorer, ba toledi taner, ba son mojje oye, ba gor oye, mada bar bar oye, ei somosto iyeni protikriya ecche de, ei iyen olode babona solibar ekka ekka obolombon. Tare hotte alombon. Tumi ole doriyo parapang, hono bomi bomi bap bap oi bilini, hono mada gor oi bilini, hono hiye sul oi bilini, ba jinjine bilini doriyo de noi, ebbe no doriba. Orthat ei rokom jodi hono ekkan protikriya eje, hono ekkan alombon sristi oi, toile mone goriba de babonamukhi otte ji tumi. Sini doribar dorkar nei. Bujjo? Ei tumi gome no goro hinitte sini ei no adotte. Ar mui somibedo jaga nei, ekkore nidiya rumunot. Ei jenotte mujungediyo boite no parongor, toma mujungedi. Ajei mui barottun ekka ekka se parongor bidire somiber mane ju nei. Nide noyo. Bana desona sunile suni dole guri guribade babona. Mui se parong, oibar no parong. Ami se pari, oibar no pari. Desona je mane hongor belle, eyottun suddo guri lobade toma babona bo. Bujjo? Taile sebabe alombon utponno oi. Tar ortho iyot bibhinno dokke dukkanubhuti utponno oi. Je hongor sular, jinjinar, son mojje ba taner ba gor oye ba bomi bomi bap bap omuk somuk jeni oi, hiyenot. Ei somosto kichu ole sokke hi suk obo nahi dukko obo sini? Sini nichchoi duk. Oneke bana suk togan babona gotte, bana suk togeleyo no oi. Ei dukkor moddhe dinedi suk ejede. Haron olode hi? Buddho hoyede, "Satu saccang vinimutto dhammo namo natthi." Orthat choturajjo sotto sara jogodot hono dhormo skondo nei. Choturajjo sotto olode dukkho ajjo sotto, dukkho somudoy ajjo sotto, dukkho nirodh ajjo sotto, dukkho nirodher upai ajjo sotto. Nam sunyo de noi? Sunyo. Prothom ajjo sotto olode dukkho ajjo sotto. Orthat, jodi tumi thik bhabe bhabona gorode oi, toma bhabona bo ajjo sottor sathe milibo ne no milibo? Ta hajei polledi dukkor sathe sommukhin o poribo bhabona gotte. Polle bujibi suk peba. Ei ajana hoccho nichcho polledi sidikke alombon utponno ole hosto pai, duk pai, ekko bhabonakari. Bhabona gotte duk kijen jane, ar dugo bidire sukko no jane te. Buji. Bujjo? Taile dukkho ajjo sotto. Ei je jinjinar, taner, gurar ba bomi bomi bab bab oye ba heyen gor oye ba son mojje oye, ja kichu protikriya utponno or, iyeni bhabonar alombon ba bhabonar protikriya, sei bhabonar alombon ba protikriyare obolombon gurinei guri bhabonan solibo, siyanore obolombon guri bhabona salade salade, bhabona loi solle solle ek somoy margo phol pebode. Srotapotti margo lab guribo. Jodi Srotapotti margo lab gore, tar hi nang hoide norogot jana, osur preto tijjo kulot jana, pottan bondo oi jiyegoi ar. Mole ar hi nang hoide toledi no jebo, uguredi jebo goi de. Ei Srotapotti margo lab gorede dhormo, orthat nirban lab gorede dhormo olode ei Buddhor bhabona bidorshon. Tole bidorsonan bujjo ebar? He, ei Buddhor bhabona bidorson. Jelo siyan. Dukko jinis siyan tumi ingiri dole guri buji loyo. Tara hotte dukko. Ikkine dukko somudoy, ajjo sotto somudoyotto olode haron. Orthat ki karone ami dukko pei? Ba ki karone tui dukko por? Tui bhabona gojjoj tui potte dukkogan. Ebong tui bhabona gojjoj tui janotte to iyen idikke oyede, idikke mane protikriya sristi oye, idikke alombon sristi oyede to iyenot. Tui bhabona gurinei aro ekjono sidu oyene noi. Noi. Je bhabona gojje tai du oyede. Sei somosto dukko je iyettun baror, nijo iyettun, toile sei dukkor haronan hi? Ki karone baror ba ki karone sot age ba ki karon gurinei siyen or? Iyen bar gorana amar boro challenge. Iyen bar gorana. Accha, siyen bar gotte mui tomare hongor. Ekko puran bola manuj jonmo hoite mrittu porjonto te kayo kormo, bakko kormo, mono kormo sompadon gore ne no gore? Gore. Kayo kormo, bakko kormo, mono kormo sompadon gotte siyot bana pap gore na bana punyo gore de? Pabe punyo solete. Jemon sigonottun dhuri. Idu sorasori jaga do hangara paini idu. Pai o. Hangara jekke peba, dhuri ani hi guriba? Hangara bore hi guriba? Mane pulle darani tas tas bangi do. Hone no? Se poredi ekkan ekkan guri tengani bekkani bangi done no do? Accha, oi. Hangarabo jekke tengani attani banga elo. Duk peye na suk peye? Hottoman duk peye judi hong, hoi no paribo hottoman duk peye. Sei dukkogan hor hode tomattun judi uggo angul habi fele dile, ekka at habi fele dile, sokke te upolobdi guribe de hangarabo emba duk peye de na. Hone? Ei sokke upolobdi guri paribe. Accha. Hangarabore sudu atteng bangi dinedi olor guri rageyode ta noi. Aro hi gojjo? Sakkan doi hokkan bak guri do. Sebede moruj badi uda heyegoi. Rani runoi. Hone hiri heyegoi, hono thik nei. Ei bhabe ekko tijjok prani niriho boliyene, durbol boliyene, ebong hi nang hoide ekko ekdom sigon prani boliyene, tare idikke guri ottachar gora olo, idikke guri dukko diye olo, idikke guri hosto diye olo. Accha, ikke hoda jette porore duk dile, hosto dile, ottachar golle, nirjaton golle, nipiron golle, nijo sidu hi suk joma oi na dukko joma oi, hoti sang? Ha? Dukko joma oi. To haje hangara sebabe hoibo bangine hoibar je dukko do hangarare ebong hoibar je tumi dukko joma gojjo, ije bagani? Ore Bhogoban, hijeb nei. Ijeb sara hangara mara si, naki? Ijeb sara hangara. Sudu hangara noi. Onege puro happo, onege sugoro happo obo. Onege gui dur, aj, maj, koto prani no habo, no maro. Mara jai. Sei bhabe gui dur, aj, maj, sugor ja kichu prani agon, sei pranire habile, marile, mane iye golle, nirjaton nipiron golle, tarare dukko dena. Jodi dukko dile nijo sidu ja joma oi, siyen olode dukko joma oi. Haje eibabe prani hotte gurinei guri jibonor moddhe je dukko joma gora oye, se dukkogan hottoman oye, tumi onuman guri pajjo ni? O Bhogoban, simahin dukko joma age bidire, monot raiba. Joma simahin dukko age. Nagi tumi prani hotte no gorode, sidikke no guri judi thagode oi, honobar judi ekko prani hotte no guri thagode oi, hono jone, ei dukko manjottun ekjone judi thagode oi, ekka at tuli so sa. Ho baba, ekjone tuli no pallak at. Sot dijot manuj agon, ekjone tuli no paron at. Tar ortho bekkune prani hotte gora jige, oi ni? Accha, hoibar hoibo, ijeb nei. Hoi jonom gora jige, ijeb nei. Sudu prani hotte noi, sur, bebisar, aro hoto hormo je jibonot sompadon gora jige. Nejaban so, seniyo ki ijeb rage pajjo na? Ek jonmo noi, jonme jonme ogonito jonmo, hoto jonmo je gora jige hono ijeb nei. Eibabe ja kichu pap kajjo thai, pap kajjo judi gorile, he, judi gorile, onege hi goron? Sur guri goron. Buddho hoi no pare para guri, bhante hoi no pare para guri, ma babe, bei bone, paralle aralle hono jone hoi no pare para guri, sur guri pap goron ne no goron? He? Onege sur guri goron, onege prokacche goron. Tobe Buddho hoyede, prokacche ok, gopone ok, sase bayasi dukkho, dukkhotte appiyang magasi papakakammang abhibaya dibaraho. Duk dhorele, duk punyo pele, prokacche ok othoba gopone ok pap no gojjo. Haron olode prokacche pap golleyo pabo phol pa puribo, gopone golleyo pa puribo. Hittey? Onyo hono hissuttun sur guri parleyo, hono jonottun sur guri parleyo, nijo sittobottun sur guri no pare. Nijo sittobor moddhe ei onek sitto thaleyo, uggo sitto olode bhobango sitto, se bhobango sittoan olode memory age ni tumi, oi mobile lagode no? Ei memory ekkan no age? Ja hoda hoi memory ene record gore na no gore? He? Ei je memory ene record gore. Ei je memory ene hoda record guri gurai, sini kina ode joma gore. Thik todrup se bhobango sitto boi ja jibonot pap gocche, se pappani hoda joma gocche. Sini bekkani sot joma oi jiyegoi. Bre ui thaibo hese do sana. Judi punyo guri thako, joma oi jai. Judi sebabe pap guri punyo guri, iye bo sanskar bo joma oi, se sanskar bo hoi diye, sibere hoide sanskar, se sanskar olode pap golle pap sanskar. Ar judi punyo gore punyo sanskar ba kusol sanskar, ananja sanskar o age se bidire. Eibabe tinno sanskar. Jonme jonme sanskar bosoto bigyan utponno oi, orthat jonme pai. Jonmele dukkogan bar bar guri firi ase. Hajei sankhara paccayo biyana sanskar, jonme jonme sei sanskar bosoto hormo phol bhog gora pore jonme jonme. Pap golle pabo hormo phol bhog gora poribo, norok, osur, preto, tijjo kulo jeinei, manob kulo jeinei, leng, adur, buk, bibhinno bikolango oinei oi, ei pabor phol bhog gora pore. Jodi pabo sanskar joma thai, se sanskaror harone. Pap golle. Ha punyo golle do hajei no lagibo, siyen uguredi jabo goi. Ei duiyen jinis. Jak, siyen gelo. Ei anye guri, ja kichu dukkor kormophol joma gora jiye, sei dukkor kormophol onyo hono harone noi, nijo harone nije. Aje dukko je ami pei, nijo harone nije pei. Ami je hosto pei, ami je osantit bhugi, ami je nana jontronat bhugi, onyo hono harone noi, nijo harone nijei jen pei, bhog guri. Iyen hi buji pajjo? Ei je hidikke guri jana. Ei tare hotte dukko, dukko somudoy karon. Aje dukko jahate sristi no hoy, sette hi gora porette? Sabdan guri sola pore. Sabdan guri sola poribo de hi? Ei je ecche hoide prani hottya sohor nana je mane osanti oide, dukko oide, se ham, se sinte, se karjokrom mui no guri. Eibabe sinte gurile tumi jinissan bujiba. Onege ei hoda hole hon more. Ekka thiye, iye goro, iye pangotte. Ulotte boi thakte thakte. Tine de hon hon de. Onege hi hon suno? Desona bo jekke gurim. Hobakke a bhante, ado sale ami aro gurib obong, to doge solile. Noi, gurib no hoba. Mo doge solile de. Mui soseton guri jange manuchunore. Toile gurib no hoba hitte hongor? Jodi dhormogan te jane buji, te nijore mulyayon gore. Ebong sot jibon japon gurinei guri kibabe hinamode sugi oi pare, kibabe hinamode poribar maintain guri sugi soli pare, se buddhiyan teyo pai. Ei Buddho dhormo ane se ekkan somadan de, ekkan pot de siyan. Bujjo? Karon jibika nirbaho gotte poncho banijjo borjon gorana Buddho dhormot agede, pachan banijjo golle pap. Ek nombor, prani banijjo golle pap, banijjo do sinno. Dui nombor, mangso banijjo golle pap. Tin nombor, ostro banijjo golle pap. Ser nombor, bij banijjo golle pap. Pach nombor, nesa banijjo golle naki pap. Buddho dhormo motte pachan banijjo mane pap degeye. Ai jiyan do dega hoda, Buddho hoi no hoi o. Eni pap. Ei iyeni bade uboni bekkani gurile hono somosse nei tomar. Bebsa hi? Jemon dojja habor subor, sol, nana hissu bebsa gurile no pare na? Ei bebsani gurile pap nei. Tar pore aro ekkore nana hissu sak pat, omuk somuk ittedi bebsa guri pare to. Sini gurile hono pap nei. Bana oi pacchen bebsa gorana Buddho dhormo mote bada. Pap degi. Aje muiyo guri no parong sini. Manjoreyo guribatte upodes di no parong sini. Ei pacchen banijjo de. Toile tumi hi guriba? Jahate dugot no poro, guribot no poro. Tomattun sobchete je jinissan lagibo siyen olode poille ekkan ham gotte dole guri sinde gurinei guri. Mada thanda guri sinde guribi, sinde gurinei guri ekkan porikolpona guriba. Porikolponagan dol oi para, dugot no pore para, mane se porikolponagan tomare uju ojol gore para. Edikke ekkan porikolpona lo pore jibonot. Mui dibucche hongor. Bhat hade jiyot hoyekjon dayok agon, tarare hongotte dayok hon. Je ekkan ami ghor tuli, ghoran tulibar somoy amattun esthayi sinte bhabona gurinei guri gora poribo. Esthayi sinte bhabona hi? Ghoran je tulibong ami, jahate ek umor, ek jibon hade pari para guri tulona. Judi bojor bagene ekkan, ekkan, ekkan ghor tuli pei, ba ghoran bojor bagene sur guri pei, di mane guri no obong sale, gorib obong. Senotte hongotte ghor judi tulode oi tumi, emon ekkan ghor tulibe ek jibon jai para. Mo te idu sakkon gajor obab nei, sakkon gajcho dol guri hinamode pillar tilar iye guri urai tulile ek jibon jebage sakkon gaj, jiyot tong. Ek jibone jiyot. Bicchej gelani hodagan. Uye no ai para guri bebosta guri judi goran tulode oi, ek jibone hissu dang noi. Iyeni oi je bottani du, oi je hi bot sini? Tiles ne ba plyboard ja obai. Se bottani du hotte ekkena guri tubi marile bangibo. Ba ekkena guri gusi marile bangibo. Ene rong songe sok sokke lage. Kintu omohodo hi nang hoide normal. Ta haje tattun besi amar hi nang hoide hi obode, sokto jinis obode. Baj agonde bo amar, bajchun hudi hudi doro guri judi bebsa guri ebong batti marinei judi goran tuli, debede onek bojor jai. Ar Kumilla bibhinno jagat berenei dekkonge, tara ekkan ghor tulibek, ene dekke level dis, kintu ek umor, der umor bole jaide tara gorani. Haje esthayi sinte gora puribo tomattun. Sthayi sinte goran mane tulode yo sthayi guri. 1 bojor them, hakkon them, 3 bojor pore sur gurim se sinte noi. Ek jibon jai para guri dole guri gor tulona, gor tulode. Goran ekbar judi tuloi, goran judi tidebbor thai, mone hole tui indi undi hinang hoide alu talu uri uri ha, se dole guri suge gum jei paribe belle ole. None? Ei sidikke guri sthayi sinte guribe, plan guriba. Din din tumi ujjol oba guribo dano. Sthayi sinte guribe. Thik todrup, tumi judi duge hottoi, 100 tenga, 500 tenga, 1000 tenga hamo, ei hamele tumi se tengabo bey gotte siger. Hono oposoyo nai. Hono onoj pabe pore nahi, hono betikrom guri pole pore loi nahi, sinte bhabona guri loi, dole guri bey guriba. Bey gotte yo ijeb guri guriba. Hundi dile dole obo siyan. Ei je bey gurine guri, idikke porikolpona guri, sinde bhabona guri guri solile tumi ujjol o pariba. He, idu ton pat kini hino obode noni? He, to tumi porikolpona guribe de, 1 bojor goda ton bhat hine no pore para, darbo hine no pore para, omuk somuk bana bhat tun pele oi para, edikke guri porikolpona guri judi gorode oi, bek horoj no lagibo, habor subor horoj no ole obo. Te ingiri ingiri ek somoy jebade ujjol oi jebagoi tumi. Lega pora sigiba, lega pora sigi sugai tumi hi guriba? Oi je jibe sikkit oye, mone gojjo hinang hoide matric pass oye, ba IA pass oye, 11 class pass gocche ba 12 class pass gocche, o, tare hi gora poribo goi? Mane ei bidire judi sagori no pei, bare jene je ene sagori pai, manuj dori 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 sini ekka line gora poribo. Ingiri judi uggo line guri paro, toile bagiguno line gotte jut obo. Bujjo hodagan? Karon idu sagori obab po. Ei senotte hongotte aro sagorir moddhe tumi mone hole sigon no oba sagoriyan. Ekkan jodi peono sagori oi, siyan ekkere bor bor hinang hoide hoyekkan jum gore para oi. Hoyekkan jum golle jidukko hinang hoide tenga poije bhat pani pai, peono sagori ole hoide tumi pai. Sagori ekkan sigon no oba. Senotte police dok, army dok, hinang hoide BSF bahini ok, je bahini jidu sagori gori idu sorong sorong di pade pade gurogunore. Ho? Ei sini judi ekkan ekkan position-ot jei paro, position jette jette sikkegan jekke obo, ei sikkegane amare tige ragebode. Sikkito oballe tige ragebode. Parbotto Chottogramot je Changmagun tigi agon, edogulo bekkun hinang hoide hago banilun sorkare. Ei Parbotto Chottogramot Changmagun tigi agonne, lega poragan age jinissan. Hono hittedi no paronne. BCS porikke goda Bangladeshot BCS porikke ode. Oi je, iya, BCS porikke ode bo. Se BCS porikke hinang hoide sangadik onodi. Otto je kothin BCS porikke pass gorana goi. First class officer ona goi. Tobuo thik onodi Changma. Emon oi, onek somoy 30 jon, 1 bojor naki 40 jon ugure ikkun. Sinde guri so. Aro prottek bojor sat jon, atto jon, 10 jon, 15 jon thigon de. Goda Bangal, Bangladeshot ja brainy agon, bekkun loi lai siyot jaron de. Ei je jara do thigon de Changmagun. Ei sikkegan age hinitte Changmagune Parbotto Chottogramot mane baji agon de. Agi hombe ai. Ar sikkegan judi no jodo hona, hona lagi na ode uri bola undo, uri bola undo, hono thik no dilo. Ar je dayok dayika upasok upasika lok, idu mujura guri ei mone hole hogora bhat hei ekkana sikkegan dole guri gojjo. Mone hole mane class 8 pass ok, middle school class 8 noi. Class 8-ot jara lega sigedon, mastorunore hoba de, "O bap lok, bap lagibe ne bei lagibe, tui ekka dole guri sigej ama pogun. Ama pogun ekka dole guri sigedi." Jate class 8-ot poille dole guri legagan je sikkegan dorkar siyen pan para. Siyeno birecche class 8-ot pass golle. Sei sikkegan pele de, to proyojone hi gora poribo? Part time hotte ekko hinang hoide tomar jonogonor tenga dinedi ekko mastor raga poribo, jate dol sikkegan pan. Sikkito manuj jidu jedo sat thiye thiye paribo goi pittimit. Jidu jedo sat ekkere, ei sikkito manuj. To sikkito odo jene je, ba lega sikko jene je, ek nombor kousol, ditiyo nombor olode tenga lagibo de. Tenga poije jekke thebak, kousol jekke thebo, toile ham ar hissu no lagibo ar tar. Ebong tenga poije bade sikke lage, brain lage, brain no thele tenga no ejo. Sikke no thele de, Ei jenotte je buddhiyeni degeba. Proyojone bare guri jadok tara, beradok koi, te duniye degodok koi. Koile debade tumi ujjol oi jebagoi. To duri guri no thebong ar. Jodi tumi sebabe orthonoitik babe sabolombi oi paro, to sokke ar sugor palebar, guru palebar, ba hinang hoide prani banijjo, bij banijjo, ostro banijjo, mangso banijjo guribatte jaga mone no obo ar. None? E mone no obo ar sokke. Dhormo gotteyo suk obo. Bhabona gotteyo suk obo. Senotte sthayi sinde gojjo. Ghor tulode sthayi bhabe sinde guriba. Tumi je alok ghor tulo, mui degongotte alok ghorottun macche ghor besi sthayi. Alok ghorot se tolan gotte onek horoj noi na? E macche ghor ekka madi puri purai libile se horojcho baje. Tuli guri onek horoj bajilo siyot. Mane dol ekkan everlasting ghor tuli guri suli parila tumi siyot. Ei jinis buddhi guri guri, hodokkani buddhi apply judi gorode oi, tomar ghor tulode tenga horoj kom obo. Tar pore iyen ubon gotte, hana pina gotte ba jibon salade tenga horoj kom obo, edikke guri tumi buddhi guri soliba. Ei je mane brain, buddhi, gyan loi judi solode oi, atte guri ege jebagoi. He, ei ege jade, ei hodokkani gyan lagede, buddhi lagede. Thik bhabe sollo. Seyo mo hodagan onno sinde guri, sinde bhabona guri seyo. Hono mije hoda holung nahi de. Sinde bhabona guri seba. Te amare hitte so tumi, ma ekkan hoda hon, ma ekkan hoda hon. Mui goto bar jekke Burma gelung. Burma prai 1 lakh Changma agon de. Sidu Changmagun bekkun osikkito, tomattun bej, tomattun bej osikkito. Aro sidu Changmagun bebsa banijjo oi je mane nanabido suk subide hissu nei. Amattun tomattun besi tara dugi. Burma sidu. Ama sidu olode ami omuk Changma, polona Changma, poloni Changma guri Changma legi pari. Sidu olode aiye mong, jaiye mong, thaiye mong guri mong tong legi padon. Bek mogona. Hoda olode buji parode Changma. Iyot ikko Changma poribar, ubot ikko Changma poribar, undi 10 poribar, indi pach poribar Changma agon, tara tara sini sini nei. Hoda jekke rodot baro bak, bek horororororot mogo hoda. Orthat Burmaiye hoda ai. Toile tarar ostitto aji jebar okto oye, prai nibu nibu. Tarar loi ekka hoda holong, hoda honi hoi, amar loi ekkana soa honi guri gela. Te emon obo, ei se manuchchun loi jogajog obo ai. Burma manuchchun loi ai. To hajei mone guribade tara tulonai ami onek sugi. Amar ecche hi nang hoide hi age, hobar odhikar age. Biplob guribar, andolon guribar, manjore janebar hi nang hoide dol ekkan odhikar age. Ba puri jadon, puri jele oma guri hoi pari. Hintu tara jidu je no hono aro, samorik sorkar. Tara hoito agon. Ami se tulonai onek suge agi. To hajei ami icche gorle amar brain buddhi meda jodi hadene solide oi, jurut jurut unnoti obo. Proyojone society gora poribo. Society gurinei guri hene hi guri para jai, sorkar hene guri, hene kormosongsthan sristi guri para jai, ini buddhi gurinei guri amattun sola poribo. Bujjo? Ei je mui dekkong senottei, tumi nijore dugi mone no gojjo, nijore sugi mone goro, nijore onek kichu dhoni mone goro tumi, gorib mone no gojjo nijore. To amattun lagibo de hi? Brain, brain ikkini. To brain no bade ekkena lega sigo bej guri. Lega sigo de ui durot je pore no ebo. Hudu bibhinno hi nang hoide oi je Aizawl, Taizawl hi hi jaga age, ui je pore no ebo. Amattun hi gora poribo, ei iyen ekkan iskul age, ei iskulon bire poribo. Orthat dol pora oi para. Proyojone mastor no thele mastor abedon gora poribo, dorkhasto gora poribo, sorkaro sidu bile sorkare amare ekko mastor de. Abedon gora poribo. Emon o poribo jodi tao no oi, amar jonogonottun chanda dide ekko mastor awa poribo, tui ekko bana sidi bede. Ei dikke gora poribo, ar nole sikke janikke bokkor sokkor ole no obo. Jodi ekkan iskul borbat jai, hono mastore jodi pagara gore, hono iskulo jodi pagara sole, toile jatto jutto borbat jandoi. Ekkan iskul jodi borbat jai, he, iskulot jodi thik moto lesson no oi, ba hi nang hoide lega pora thik moto no ole, mastorun jodi phak baji ole, ba sorkare jodi phak baji gore, toile se jatto jutto borbat jai oi. Senotte iskulore ta amol do tumi iyen. Middle school no ne? Iskulan amol dibe dole guri jotno guriba. Iskulor je sompotti age, bench age, chair table age, je paikhana ghor age, plate age, iyeni dole guri songrokkon aiyo, nijor hom mone guriba de siyan. Sangadik jinis ekkan iskul. Ekkan iskul pana mane onek kichu peye mone guriba de. Ei iyen ekka dole rageyo. Te iyen olode middle school, se uguredi high school noi. High school-ot jade hudu jabore? Demagiri sidu jabore. Ta hamakkai judi parode oi, idu ekkan high school bojebatte bekkune ade odalai chesta golle hoide sorkare diyo pare. School-o. Judi high school lage sorkarore abedon golle goi ba, ei proyojonotar hoda hole. Hoito no obode bichitro ino. None? Ei ingiri tumi socheton oba. Ei iyen olode mulan. Acche guri tumi sugi oba pariba. Ja hok. Ekkene aro mul desona desongor mui. Iyen olode privately hoda hongotte mui baredi je bai sunile hoito manje mind guri paron senotte. De? Ta amar hoda holungi ai. Te so, ei ami adhyatmik unnoti judi sei di oi, se adhyatmik unnoti pele amattun toile ei poncho banijjo bad diye pore. Hamakkai judi adhyatmik unnoti sele tarare hongotte mui. Jara no san seguno daitto mui loi pari. Adhyatmik unnoti sele toile emon ham gora pore, prani hotta soho nanabido je hine hode pap, jeni dukko de, hosto de, seni borjon gora pore. Karon hoyonge pap judi kichu gora oi, sei papor phol hono ek jonmot bhog gora pore. Ei olode pap jomabar karon olode onyo hono haror karon noi, nijo harone nijei dukko pai, hosto pai, nijo harone nije osuk oi, nijo harone nije papi oi. Ei iyen bujei dong seyonge mui tomare. Dukkhor karon, ebare jete dukko nirod. Nirod mane ekdom dukkoan no thik tui jagoi ja. Dukkoan bonye jana Changma hodai. Ei tare hotte dukko nirod. Alochonat pelonge, ekko manjor bidire ogonito bar tar norogot jebo, osur preto tijjok kulot jeinei je dukko pebo, ei dukkogan bonye jebo hene, ba ei dukkogan par guri dibo hene, ei jen gobesona guri amattun tuli ana porer. Ei dukko nirod, dukko nirod ba niruddho ona. Toile Bhogoban Buddhor niyoman amar ada porer. Dukko nirod otte te hi gojje? Oi sil somadhi proggyar sadhona je hoyo, ei je bidorshon bhabona gora poribo. Jekke bidorshon bhabona goribe, bidorshon bhabona gotte siyot poiledi prothom porikormo dhyan, phuler homerottun dhori suddho guri jade jade ek somoy aro unnoto storot lungibogoi. Sei somoy hoyonge mui tomare onitto dukkho onatto trilokkonottun hono ek lokkon mane prokashito oi bhabonabo gobirot jebogoi. He, mone gojjo ki? Bhabona gotte sular, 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 ek mon, ek diyan oi jakke gobir sritit jebogoi. No locche guri. Sokke hi obo, pha guri onyo rup nei jebo bhabonabo. Emon oi, mane onyo rup mane bibhinno dega, bibhinno dokke sinjinani, jinjinani, tanani, gurani, habani, ei ittedi protikriya bar oi. Hoyonge noi? Ei sei. Ekdom bar. Ekkan hoda judi aji pelo, mo hoda hode hode, sunde sunde, tole bohut aji jiyegoi, serial nosto oye. Hintu bujode hosto hoda nei. He, bhabona goro. Bhabona gotte siyot mone gojjo phat guri ekko dega jatte sap. Ekkore lig lig. Ekkene sappo degongor, degongor sriti golleyo jebo, ar sriti no golleyo jebo. Degile hi oye? Degongor, degongor sriti gorana. Accha, sappo hitte dega jar? Hoi ei jonmot ekko sap ba hoi ekko sap majjoj. Othoba hono ek jonmot tui sap majjoj, ei pabot tole ekbar tapon mohanorogot jei pebe. Ebong sittun ei 500 bar sapo poribo, ei hormo bollo ajir oye. Ei sappo dega jar. Jodi deganar sate degongor, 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 smriti guribe, smriti gotte, gotte, gotte emon obo, jurut guri hi nang hoide lugi jabo goi, hissu nei ar. Othoba puro guri lugi no jele emon oi pare, sapo paibo di dukke goi, dekko hintu sappo nei, paippo degong. Tobo smriti guribe, degongor, degongor. Emon oi pare, paippo yo nei ar, andar guri degong. Degongor, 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 hode hode andar ar nei, por oi jiyegoi. Aro poran sine se smriti guribe de, degongor, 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 degongor guri. Ei enne guri andar por hissu no thebo ek somoy. Mone guri parde, mone guri parde sokke. Je kormobo utponno, iya, je kormobo elo. He, jibe norogot nejedo, osur preto tijjok kulo nejedo, othoba je kormobo ei hi nang hoide ebabe jonme jonme dukko dido, se kormobo bhabona gotte gotte hingiri nirodon. Changma hodai bojjan roiba, kormobo ekkore iye, nijo bidire no thai, bar oi jai. Ei tare hotte dukko nirod. Toile norokkan, jei norok dukko pa puribo, sei norok dukko guji jei ne no jai. E bhabona gotte gotte norok dukko honda jelo de ecche. Bhabona gotte gotte sap oine je dukko pebe, ei dukkogan honda jelo. Hoibar? 500 bar hoyonge sap o guri. Uggo sap maille. E sap maille sap, guru maille guru, bile maille bile, idikke guri o puribo de hoyonge. Ha, je prani mare se prani o pore de. Ei pranibo manye. To bhabona gurinei buji parlonge ki, ei somosto sap obar jonmo, bilei, kugur, mane guru, gada, sagol ittedi obar, duk pebar jonmo, ei honde pare te idikke guri bhabona gurinei. Ei honde pare hinittei dukko nirod hoye. Norok dukko, osur dukko, preto dukko, tijjok dukko honde pare hinittei dukko nirod hoye. Ei jibe olode bidorshon bhabona loi pare de. Toile ei somosto dukko hondebar ba ei somosto dukkottun uttoron obar tomar icche age ne nei? Age ne nei ho? Jodi thai di oi, dole guri bab. At tuli no paro, prani hotte no gorong buli. At tuli pajjo ni? Tole prani hotte hormo phol age haje, norogot jebar hormo phol age. Ei norogor dukko hondebar sele dole guri bhabona gora obo. Je song bong guri solile odo noi. Jini bai hoda batta, oi oi bana golpo solpo mani mani thele odo noi. Hono dukko hi nang hoide honda jedon. Aje ja guribe dole bhabona. Ebong ei bhabona gotte jiyat hanagan boro hoda noi, hanagan boro hoda noi, dole gari boro hoda bode mui dole guri bhabona gorongor ne no gorongor siyen. Ha? Ei dole guri bhabona guriba. Dukko nirod engiri oi jai. He, dukko nirodhe. He, nirod ode jinisei, nirod ode jinisei ekdom hi nang hoide poripunno nirod oi para guri. Dole guri bhabona guri palle bala. Ebong uggo bhabona gari proyojon te hom pokke te 6 bojor, 7 bojor bhabona gorana. Gom thik guri bhabona guribatte sele de. Hom guri 7 bojor bhabona gorana, 7 bojor bhabona guri urai, to judi margo phol no pai, tole obode o margo phol no pembe na. Gom bhabona ole sittun no lagebo. Siyan gelo dukko nirodhor upai, poredi alochona gorim ei bhashyor moddhe. Ikkiya, ami buji parlong ki, sandittiko dhormo soyong dristo, je Buddho dhormo sei somporke. Ebar jete dhormor moddhe okaliko dhormo, Buddho dhormo nirdisto kal ba somoyor moddhe simaboddho noi. Ei se hotte okaliko. Jemon loukik dristittun jodi ami bichar guri, manje honde ki dan golle bole aro punyo oi. Punyogan hokke obo, homole obo, homole punyo bol dibo, siyen hono nirdisto somoy age ni? Nirdisto guri hoi no pare. Andaje, mane hotti ai, bile omuk obo, somuk obo. Aje loukikot seleyo nirdisto kallo, somoy boto gesung no pai. Lokottorot kintu sthan kal patro bichar gurinei okalik oi. Tengdani no buji ekka gucchine boj. Ei, Bhabona hari dokke guri. Lokottoro totte sthan kal patro bichare okaliko jibe margo phol lab guribar khetre okaliko hoye. Bile sthan jemon so bhabona gotte, oneke mone mone honde ki bhabona gotte gobir jongolot ja puribo. Burma, Thailand, Sri Lanka, bibhinno Buddho dejot ja puribo. Ingreji hon. Bostuto bhabona je hono jagat guri pare. Je hono jagat mane abase, nibase, suyagare, rukkomule je hono jagat. Bone, jongole, kone je hono jagat. Jaro bidire, gaj tole, othoba goro honat, hanar tebilot, hanar roomot, ghum jebar roomot, je hono jagat bhabona guri pare. Bhabona gotte jiye aro hi khola akashor niche bhabona guri pare, goro bidire bhabona guri pare, goro baredi bhabona guri pare, ebong hi nang hoide bhabona gotte jiye suji osuji gacche, agacche je hono jagat bhabona guri pare. Ei je hotte sthan bichare okaliko. Ekkan hoda olode bidarson bhabona gotte jiye, hi nang hoide margo phol gorot boi boi bhabona gotteyo lab oi, tar pore jaro bidireyo lab oi pare, khola akashor nicheyo lab oi pare, je hono jagat lab oi pare, sette hotte Buddho dhormo okaliko. Ei eni bichar guri urai de. Jodi sottikar orthe tai oi, Samuksuri Jonokolyan Buddho Vihar nonei? Ei Jonokolyan Buddho Viharot bhabona jodi thik bhabe tumi gorode oi, ei bhabona kendroganot ba ei iyonganot lab obo ne no obo? Nischoi obo. Karon Buddho iye okaliko. Jot bhabona gore sot lab oi. Aji tumi aja no areyo, iyan bhabona kendro mone guri pabe. Ei okaliko. Hiyongo jaga do ekkena guri sigon o, hiyongo jagan de. He? Hiyongo jagan sigon. Ekka bare patta. Ibe so sorkari jaga, mane pelani. Sorkari jaga theda. Ei sthan. Dui nombor kal ba somoy bichare okaliko. Somoy bichare okaliko, orthat somoyor moddhe jar hal, gorom hal ar borsa hal. Mul somoy olode tinno, ho. Onek jone tara honde bhabona gotte jeinei je hamakkai jar halot o puribo. Adode noi. Bhabona gorom halleo guri pare. Bhogoban Buddho je bodhi gyan lab gojje hon somoyot? Boishakhi Purnima, Boishak mas, Jen mas ibe olode gorom hal, thik gorom halot oi Bhogobane Buddho oi bhabona guri gura. Haji Buddho dhormo jar halle gorom halle, hi nang hoide barija halle, je hono somoyot guri pare hine tai okaliko somoy. Te kalor moddhe aro olode sisukal, jubokal, buro hal. Sisukal mane sigon guro hi bhabona goron ne no goron? Ama jodi ekko sigon guro dekko. Mileguno loge boja bojje de. Ei sigon guroyo naki bhabona golle lab guri paron. Margo lab oi sedokke proman agede. Jemon mui tomare hong, Sibolire sino do tumi? Buddho jugor Sibolire de? Sino sale? Ta mane badi elo. O nang sunyo de, ei je na oye. Ei Siboli naki pedo bidire te goda 7 bojor. Oyede, ene uni ode ude ei somoy 7 bojor, 7 mas, 7 din, mane oi jiye goi te. Ei se pubo Sariputro bhante maddhome te sromon esa loma tok ponjok bhabona gotte gotte orohot margo lab gocche. Hoi bojocche pua? 7 bojocche pu. Pedo bidire boyeccho gunye de ai. Ei 7 bojocche puo hi nang hoide, margo phol lab gojje. Mui degongotte iyot bodoi 7 bojorottun hom manuj neyo parapang. Se guroboyo 7 bojor no obo ni? Na bej obo? He? Hoi 11 bojor bole. To haje, 7 bojor se boi judi margo phol lab guri paron, bidorshon bhabona gurinei guri, tumi no pariba honna ho, nichoi pariba. Thik bhabe bhabona guri. Ei olode mane okali. Sudu Siboli noi, Siboli bode yo 7 bojor se pua. Sobhage margo lab gojje anya onekjon sugoguman pondit sromon onek elak. Egunei hinamode 7 bojor boyose Buddho dhormo acharon guri guri margo lab gojjon, sisukale lab oi. Tar ortho olode 2 nombor olode jubokal, jubokal ortho jubok obosthai ba gabujje obosthai dhormo aro bej lab oi. Jemon Bhogoban Buddho te jekke orohotto margo phol lab gojje, sorry, te jekke bodhi gyan lab gojje, bodhi gyan lab goranar poredi prothom dhormo chokro proborton gojje goi ekjone margo phol peye suot, onnanno dhormo chokro proborton dinot ai. Ar 18 koti debo Brahma sei somoyot margo phol lab gojjon. Bhogoban Buddho suot ua dojje. En gotte gotte se ua bidire Josokumar name ugo jubok gorottun de eine ene ene Buddhor dhormo acharon gotte gotte te orohot margo phol lab gojje. Ei bhikkhu hone hoi riddhimoyi uposompoda prapto oye. Jare ei bhikkhu hoi. Sibe olode Josokumar, gabujje bo bole, ekku mile loi naj gan gorette ai. Te de, hodo mile bole elak, mile somajje, morot somajje, dul bajana, najana, gana, ekkore hinamode anondo ullas, tar eju jibon hare hoi, tai duwe eloge. Sidikke hu. Jibon hare hoi te upobhog gocche de. Sidikke hu elo. Ekdinne milegun bole naji nujai gei gai oran prasaran oi ekkena sudan utte na hijeni salloi je hingiri gum jadon. Milegun jakke salo oi, ekkore haror buga habor poi jiye, haror pinna habor poi jiye, haror hi ujja habor poi jiye, haror hinamode letto jorer, haror sogodi pani jorer, nagodi ibor goler, hanodi buj goler. Norok hoide. O, ar bar. Utpat, upodrob hoide, uju upodrob, upodrob. Milegun degette je upodrob te. Hona? Ei je rajputro Josokumare upodrob degette. Ei sei bhabe jade jade Buddho sidu jiye, Buddho sidu jene je Buddho Bhogobanore lak peye goi, Buddho Bhogobane tare hotte, "Joso, idu ai, idu ai, tui mo sidu ai, tui mo idu ele hono utpat nei, upodrob nei, suge tui thebegi." Buddho sei bhabe tare dakke ebong dhormo desona gojje, sei dhormo desona sunde sunde sei dine sathe sathe orohotto margo phol lab gojje ebong riddhimoyi uposompoda prapto oye, tar ortho bhante oye te. Egoto oro ditiyoto bhante. Ekkore Buddho loge roi jeye. Indi gorot adamot tar hinamode onek mile somajje, morot somajje no ela. Onek somajje tar. Jekke tar somajjegunore tare areyon, "O baba, hudu jelak, hudu jelak, o ama bondhu hudu jelak." Togade, togade, togade Buddho sidu lungonnoi. Buddho to bichar gottone, "O Bhogoban, amar porom bondhu Josokumar tare ami gelle redot areye, hudu jeye tui hobor panye no pai." Buddho olode, "O gabujjegun, he jubokgon," Bangla di likke de de, Changma hodai, "O gabur lokkun," hotte te. "Tumi porore iye togor, porore iye togor, porore togele jinghani jebo, maj jebo, bojor jebo, hoda jinghaniyen jebo, hono hulo do noi, hono labo do noi, hotte porore no togiyo. Boroncho tumi nijore togo, nijore togele nijo bidire durlob jinis tumi lab guriba." Te hotte durlob bostu peba. Ei anya guri Bhogoban Tothagoto Buddho tarare dhormo desona gojje ebong dhormo desona gotte gotte tarar bidire sriti suru oi ek somoy gobhir somadhit lungi tara sene sene margo phol lab gojjon, orohotto margo phol. Ei olode tarar, tara dollo olode 60 jon. Sorry, 55 jon lakke tara. Ei anya guri aro se loge Ponjoboriyo sisyo, aro te Buddho soho 61 jon. Ba, ei Bhogoban Tothagoto Buddho sei 61 jon orohot lonei loi dhormo procharotte lammede. Ene ene dhormo bortomane. Taile bhikkhu sramon upasok upasika mondoli amattun jana porette, jubok kale Bhogoban Buddhor jugot Josokumare bondhugun Sariputro, Mohamodgolayon, ebabe onek, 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 onek bhikkhu tara margo phol lab gojjon. Bej guri jubok manje margo phol lab gojjon. Haje jara gabujje gaburi jubok juboti, tara judi bidorshon bhabona gorile, dhormo desona sunile, dhormo chorcha gorile, tara beji ayotto guri paron kina? E gabujjegun gom pange mui ikke. Gabujjegun dole guri tara ayotto guri paron. Mile ok kono do. Jemon iyot ecche, oi je iyegunore songkromon no sigedo. He, milegunore ecche songkromon no bile sige dong olode, upasikagunore bekkunore sige dino tang rong, undi bello gocche tang gurine guri. Seyonge jara hina hoide e gabujje agon, tara jadi pajjon, ebong hoyongo tara bujjon dole guri janyon. He, hintu burigun ejo dole guri sige dino aro. Bhogobane judi suge ragai, hille ekka sige dibar chesta guri mano. He adabo songkromon no. Ejo haba goba guri solodonne, ejo no jano madi. Songkromon guri no jano. Tor moddhe gabujjeyo dibe agon, buri dagi dolot. Tara janile nge no janile ki jani. Mui ki uriyo hoilong mui sigun hi na. Taile ami ei hodattun buji paritte, Buddho dhormo acharon gotte, Buddho dhormo protipalon gotte ba Buddho dhormore dharon gotte, gabujje gaburigune besi guri dharon guri paronde. Jadi guri dharon guri paron, karon brain shokti, medha shokti, sariro shokti, bek shokti eni se somoy besi tai di. Jane? E dole guri tumi hengiri dharon guriba. Monot ragebade Buddho dhormor ajol olode bhabona. Buddho dhormor ajolan danan noi. Buddho dhormor ajolan olode bhabona. To danan tar pore amattun hitte gora pore? Hiyongot je bhikkhu sromon tan, tara jahate bhikkhu sromon une sotur porotte pene pei dole guri. Hina hoide tara sasonot tiki dine te manjore uar guri paron para se otte dan gora pore de amar. Nirbanotte kintu bhabonan gora poribo, monot rageba. Jak, upasok upasika bhikkhu sromon mondoli, aro tumi janiba de, ei Buddho dhormo jodi achoron hono buroyo goronde oi, buriyeyo goronde oi, buro buriyeyo margo phol lab guri paron. Okali goi je hono buro buriye thik bhabe dole guri mane sari ijjabode soli palle, tara hamakkai margo phol lab guri paron. Buro buriye de. Buddhor jugot ei je 96 bojor oyede, mane Siddhartho Kumaro bappo Suddhodon raja, ei je 96 bojore margo phol peyede. Aji tumi do 96 bojor no. No de noni. Aji tumi ar side no gojjo. Gome golle tumiyo ham guri pariba. Ham mani di paccho. Gome guri gura guri baba. Buro buri gune yo dojjo no pariba. Tobe ekkan jinis mui tomare hoi dongor. Jibonot je jinissen tumi sigonottun dhori achoron guriba, se jinissen buro oine achoron gotte bari jug. Ar je jinissen tumi bana buro ale moribe rokto oiyo, ekkena pot kajang guri ekka achoron goror, ekkere achoron golleo soja attosto guri pattan. Hoito obo. None? Te jemon ei sigon sigon jara, gabucche gaburi sigon sigon jara bocchon di, ei bottoman jibon hoite te ja achoron jekke guribakkoi, buro oleyo tara judo achoron gotte. Bigire jara sigonottun dhuri agoda maik kangara, ije samuk toge toge heye eccho, hub bhabona gotte ekka hoito obo. He? Achoron gotte hoito obo. Senotte jiyen achoron guribo, sot achoron sigonottun dhuri gorana. Ekkore sittobot mujjito oi paro. Bhabona ekdine lab guri no pari. Ami ecche ekka, elle ekka, ei gottot ekkena, arokko gottot akkana, he anjore atte. Bujjo dada? Eibhabei bhabona achoron, dhormo achoron. Jak, iyanye guri dhormo achoron, bhabona achoron toile buro buri giye golleyo lab guri pare. Ei otteo okalik. Buddho dhormo. Tar pore 3 nombor patro bichare okalik, patro to byaktibo. He, Changma hodai patro, Bangla hodai patro mane ekkan hi jaga. Ho? Tal, bajon, hotorai. Iyot buji de byaktibo. He, byaktir moddhe hono hono byakti pabi, hono hono byakti dharmik, hono hono byakti miliya, hono hono byakti morot, hono hono byakti bangal, jangal. Asole Buddho dhormo haitte, Bangal otte na Changmatte, Buddho dhormo hi pabitte na dharmik otte, Buddho dhormo hi milette na morot otte, hode jang. O baba, eto buddhi tomar. Bah, eto buddhi. Bekkun otte bole. Ado de sono. Patro bichare okalik. Hono hono jone hon, "Pholona omohoto pap gocche, horing, sugor, debeda, songora, hoto hissu majje." No obo ar tar. Siyan noi. No obo hole bul obo. Nichchoi obo, jodi dole guri bhabona gore. Buddhor somoyot ekko manuj olode manuj kabede bole. Happe happe 999 jon manuj kappe, hi nang siyen na? Ongulimale 999 jon manuj kappe, tar moto pabi ar hobar noi. Tumi majjode sap otoba sugor appo, te appede hi? Manuj. Honna beji pabi ho? Ongulimal beji pabi naki tui sugor appotte tui beji pabi? O baba. Ongulimale beji pabi, te manuj kappi. Tumi appode sugor. Sei Ongulimale aro ekjon naki manuj kabi pele tar mono aoj purebo. Aro ekjon hocche bacche agede. Ei je bacche takke takke jalibonot degette ta mare. Ta mare dekke matro te hotte mare habine holeyo ei mane uddessogan puron gorim, lokkogan puron gorim. Ta mare habi becche, bana dumuri becche jugolle de hat guri Buddhore dege mujungedi. Hode ebar mare no habim, Buddhore habim. Buddhore habini, habi becche suriye loi loi dabadette pit, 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 ekkere emon bhabe dabade. Daboman oye. Ek nagare 3 jojon adi parede, orthat 24 mil bole no jiriye guri ek nagare jaide. 24 mil adi parede sibe olode Ongulimal. Ek nagare. Ei se Ongulimale ekdom pit pit guri dumuri ar. Kintu Buddho ar tar moddhe je distance, distance mane farokkan ode ode. Ekkana bejon or homo no. Aro dumurer dumutte, dumutte, dumutte hora, oye lagon no pai. Ar adi no parer bejara. Jeredi hotte he hotte sromon, isthir o. Buddho olode, "O Ongulimal, mui isthir agong, tui oisthir." Bile hi? Hoide pranir proti moitri koruna age. Senotte mui harore no habong, no marong, ebong harore no lorang. More hono jone no doran, bekkune more gom pan. Mui isthir. Kintu pranir proti tor moitri nei, koruna nei. Manuj pele haboj, loraj, doroj, maroj. Haje tore doran manje, tui osthir. Ei hodagan sunne matro gyani manuj to taiyo. Tar songbed jakke, "O baba, mui hi gorongor?" Borat guri suriyen pele lamba salam di bolo, "O Bhogoban Probhu, more hoide ekka asroy de, jahate isthir o parong." Bhogoban Tothagoto Buddho Ongulimalore sate sate te Jetobon hiyongot nejeye. Hullo mure degoi bamona, bhante baneye, bhante banei dinedi ene ene bidorshon bhabonat bojei diye. Bhabona gotte gotte ei sei bhabonat oi Ongulimale somosto asob hoi guri orohotto margo phol lab gojje. E hodagan jekke hoyong, dinala sidu ekkan jagat. More ekko chairman-e bijor gotte, "Bhante, Ongulimale eto pap golloi, se pappani hudu jelo ta?" Eto manuj kappe pappani hudu jelo? Te bole oro hudu jaro, 999 jon manuj kappe uba. Tomaro jedikke proshno age to noi? Tar ortho olode bidorshon bhabona emon ekkan bhabona, pabireyo suddho gorai, dharmikoreyo suddho gorai. Orthat Pabo jibonottun mukto gurinei guri porisuddho jibonot lungei degoi, siyen olode bidorshon bhabona. Toile bujjo ne no bujo? Pabi dharmik bekkunore suddho gora iyen ekta okali. Ei bidorshon bhabona. Sur samari pabi dharmik jao. Hajei tumi mone guriba de, age ja pap gojjo gojjo. He, siyen doi onusosona no guri tumi bhabona gurile suddho oi pariba. Monot tebo do hodagan. Suddho oi pariba, onusosona gorana dorkar nei. Tumi suddho obar chesta guriba de bobissote. Angulimale etto manuj habi uai, etto pap guri gura jodi se suddho oi pare, tumi hi oi no patta sale? Nichchoi paribe ki na? E pariba suddho. E monobol rageba. Te sikkei papi dharmik je hono bektire suddho gore, ei sikke okali. Ebong ki ei bidorshon bhabonane jara bibhinno dokke sontras guribak, batpar guribak, sur samari guribak, manjore thogebak, manjore nana dokken onyai obichar guribak, tarare suddho guri paribe. Bhabonane de Buddho somoyot Onathopindik Sreshti name ekko sreshtir hoda nang sunyo ni? Nang sunyo. Khub dharmik bole te. Hono ekkan jagat tare jade dele ekkore sat oye hon. Ke gom oye, pop pop goron ebberedi. Hono hono manuj agonne, hono hono jagat dele husat oi. Hiju manuj dele husat oi, hiju manuj dele sat oi. O, ei Onathopindir ghore dele naki sat oi. Ekkore dugot kamot gotte bebsa banijjo jot pai pholebo, tara dele de. Sei rokom punyoban bektir ekkan dukko, dukkogan onyo kichu noi, ta pobo loi nilo. Pobo olode sontras gore, nana dokke duj karai, nana dokke onyai, obichar, ottachar hamot lipto de. Te tare nalik don di, hode sreshti probor, omuk somuk, ei sei guri. Oi sibo na amme hingiri. Padot yo sobdo noi para, amme do yo sobdo noi para. Sriti guri guri amme guri guri. Te ei se pobo lone loi, jehetu ekkan sinte bhabona elo ekdin te hotte, put jana, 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 hiyongot ja, hiyongot jene je ekka ostosil logoi. Ude ude, "Na, na, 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 mui nw parim je ostosil, hostosil hor." Bana hosto gorana goi, hissu lab nei. Te jeredi hoide, "O put, tui judi sottikar orthe hiyongot jai, ostosil judi locchodi oi, tore 100 kaha pon dim." Tar mane 100 tenga. Ami jibe tenga hoi, sibe tumi hode rupi. Tara amolot hoda kaha pon. Sei jugot 100 kaha pon omohodo mullo. Bottoman jugot hoyek lokko tengar soman. Bujjo de? Ei se hodagan sunno matro, hode ba, jim jim sale hor. Hitte jabo de? Ibu bebacche. Manuj joga baji mukki do. Ei tenga bebacche de hocche dilo bokko, nirban hocche no. Ekkore mane tenga un bebacche jehetu hocche dilo, hono ode sil jil loi lai. E bego pijedi je rojei tojei baloj taloj, muri dole guri puri jugorot goro gum jiye de retto. Benne hocche udi, te ine ode sillo sari jora ecche goi. Onyo onyo upojodi gune dole guri bhabona gojjon, dhormo desona sunyon, tar sini nei. Te benne botte udi gorot elo de ai. Gorot jokhon elo ta ma hotte, "Ma, ma, ta ma hotte, o ba, tui bodoi retto bo uboj roiyo je ekka pet pure parang, dibe bhat bari dibo le plate-to loi, plate-to dhori ego lungi dilo re." Ode tenga no diber buddhi ani gorotte. More tenga mo jabo du. Te hoide, "Ederedi tenga mo jabo hi nang hoide, ekku ani mane dilogi." Te bhat khai. Ei jidikke elo. To en gotte gotte, tar por dinne, ta babe no hoi, te kaka hotte ba, mui aro ecche hoito silum moi nahi, hitte hor se? Horo aro iye paini, hoito sillo toma ette. Hode diga, diga, hode but, hoito sillo be, tobe ekkan hode hoda ta poribo, bile hi? Hoito jin lobegoi, lobegoi. Buddho ja dhormo desona sunibo, bekkani muosto guri eja poribo. More belle aro tar por din hoi de poribo. Jodi tai par hocche oi, tore 1000 kaha pon dim. Gelle hille peyede 100. Aro jele kine bode Buddho hodani mugosto guri palle, tara hudi palle ki pebode hodo? 1000. Biyak kore uccho oi jelo aro sidu piyongot. Agedi bocche gode bego pijedi habor muri gum jeye goi, gum jeye goi. Ecche bocche gode ekdom Buddho samne. Karon Buddho hodani mugosto guri eja puribo. Te hi holo, Bhogoban Tothagoto Buddho sei dinne dole guri dhormo desona gore. Dhormo desona gore, prottekti dhormo desona ta hanot somer ebong hinamode ontorot gader. Prottekti dhormo desona modhur lage. En gotte gotte bidire bhabonar sriti suru oye desona sunde sunde. Ei se sriti suru ole oi bhabona gobirot jade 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 ei Kalo Kumar ekkore Srotapotti margo phol lab gojje. Ki margo, ki lab gojje de? Srotapotti margo phol lab gojje. Sontras guriye manuj. Tar por din Buddho promukho bhikkhu songhor pang para goror. Bhante dagi gune gune taiyo jiye, tara hinamode gorot naki ebong Visakha dagi gorot 500 jon bhante ek somare bone boi sob somoi hebar bebosta de to tara. Se bebosta rage ta. Bhantegun line guri sur guri bocchon doi. Bego sese te bocche. Ekkere ago janye lokki guri bocche goi bole. Aro maro ola bocche de. Ta babe bole indi sinde gorette. O bara 100 tenga no pene be, plate-to juddo lugi macche. Ecche judi hode tenga no pai 1000. Buddho mujunge ekkere bejjot nosto guri dibo. Te hi oye? Buddho mujunge jahate bejjot no gore para, sreshtiye age bage 1000 tengar ekko tora gojje, tora mane budi ai. To holle bodo sonar mor obak na hijeni sigun. Ei je budi bani ragedi. Hakkon pore se tenga budibo loi doranot teye. Utara boi agon Buddho dagi sogon. Mone mone babette, "Bhogobane judi icche dege, ijjot sej, hona?" Ei Kalo Kumare babette, ekbar saide tenga budibo, ekbar saide Buddhore. Buddhore ekbar sai, tenga budibo ekbar sai. En gotte gotte ta babe tare hi, "O baba, hi holo? Buddhore ekbar sai, ta bobore ekbar sai, ta bobore ekbar sai, Buddhore ekbar sai." En gotte gotte Bhogobane tare tare hi. Hode, "O sreshti probor, hi oye?" Hode, "Idu ai." Hode, "O Bhante Bhogoban, mo bobo hode hono beu bolo na hijeni, buji no parongor. Gelle elle plate-to juddo lungi macche, ecche hi abbare hi nimon oye, hi oye?" Hoide, "Noi, noi." Bile hi Bhogoban? Te sinne Pali gadadi olode, "Patthibbe karajjena saggacca gamanena va, sabba loka adhipaccena sotapatti phalang varang. Ekajini ei prithibi korena sason, punyo bole sorgoloke korena gomon. Jodio ba trilokero odhishwor hon, srotapotti phol som hobe na kokhon." Buddho hoite te sinne. Tar ortho aro buji dongor mui tomare. Ekajini ei prithibi korena sason, goda pittimir maligo judi oi tui. Bana hinamode ei Bharodot prodhan montri obatte hotol lorai soler oi. Goda hinamode pittimir judi tui ikko sason gotta oi, malik oi. Othoba sorgo moitto padal ei tribhubonor malik oi. Othoba sorgo sugor odhikariyo judi oi, goda bek sukkonir odhikariyo judi oi, tobuo hotte srotapotti margo pholo san odo no. Hoide, "O sreshti probor, to pobo srotapotti margo phole protistito, haje ei tenga budi haje hissu noi." Tenga budi hissu noi. Buddho sedine olode, "O Bhogoban, tui hoide poros pathor. Poros pathorot jemon hi nang hoide madi bajile sona oi, thik todrup tor sason dole, tor dhormo sunile, tor bhabona pele, sontrasi porjonto margo phol labiyo." Ekkore huji oye ta sedin. Ta bobore sidikke sikkito guri parinei de. To sette upasok upasika mondoli, tomar amar mone gojjo tomar bei ho, bon ho, othoba ji ho, pua ho, onek gabujje gaburi no agon. Tara judi sottikar orthe ei Buddho dhormoan dole guri no bujon, Buddho dhormoan judi dole guri no janon, Buddho dhormoanor somporke judi rojchan tara hobor no pan, tara uidu jeba. Uidu jeba. Amar apnar sidu. Jeba kene jeba ho? Ei sidu jeba. Aro mekkani age tara, ejo, ibe dim hoba, ejo suge thebe goi hoba. Ede ne jeba. No bujile jeba kene jeba? Ei sette hi gora poribo, bujo poribo, bujo poribo. Mui tomare hongor. Hi? Mile morottun ei je gabujje gaburigun ebong notun projonmo igunore dole guri dhormoan sigede guri bujo guri Buddho dhormo dokke dol dhormo nei. Aro nirbano dhormo. Onege honde Buddho dhormo bana dena, tara sujog londe. Ami do manjore dide, tara bhante une lon hon. Ami dibettio no hoi. Muloto to gyan ok tomar. Buddho dhormo gyanor dhormo no, gyanor dhormo. Buddho dhormo bana hinode dan gorede dhormo noi. Buddho dhormo gyan gorede dhormo. Bujjo hodagan? Te so, ei Changma jattor itihassan tumi hobor pane no po? Changma jat, ibe oneke Sakko jat hoda, godobara Burma jeinei je, Burmese-or hudukkun lecture ticture sunilunggoi. Tara ama Changma jador itihassan legi rageyon. Tara yo honna mane Sakko jadi. Burmese-une re. Poille olode Sakko, Sakkottun Sakko, eh? Te Sakko ma, Sakko mattun ette Changma oye de. Itihassan sedokke guri ecche ai. Ami Sakko jati oi ba noi, kintu purush poromporai ami olonge Bouddho jati. Ekkere ajubido amolot je ami Buddho dhormo anuye di. Oi lama de. Ei, hora sula sula na hobe. Ekkere bide da Buddho murti di. Amar. Toile idiya Changmagun purush poromporai ami hi olode Buddho dhormo an loi elo. Ei olode beparan. Aji ada bodottun onyo dhormo lona goi, egono porjonto ami hojom no oi onyo dhormo ani. O Arunachalot sunjong hoide jidu jene je. Ha, hoyek din hoite bole Christian obak koi dibe, ino kina hode ekka sujog subide pele, Christian obak sujog subide bondo guri dile aro Buddho on di. Idikke baji odon Changmagun. Idu sikke oro na hono are. Eh? Ekkere bole ekkena di eksa sul pele. Tar pore ikko dibe silum pele obak koi Christian. Jekke sindi no ebak aro ode ode Buddho dhormo lobak. Jeredi honde bole baji Changmagun. Nole, aro ekkan bepar olode so, British sorkare jekke ei pittimiyan sason gojje, ei Bharatborsho sason gojje, te se saleyede amare Christian banebak. Thik ugunore bane bajje, amare bane no pare. British sorkare je porjonto bane no pare de amare Christian. Sinde guri so. Utorare baneye, hodonne sigun olode, ekjo mane je banebar jiyede. Sei jukkotte tarare bole banebar je amare no pare. Egono honde je British-une. Aro Luin thakbe naki sei somoy Rangamattir moddhe diji elo. Changmagun eto bichringol, uchringol jati, te hoyede bengor sate tulona gocche. Jeda beng bole 1 keji palla guri mari palle, sokke te Changmagun ek guri paribo de. Abanye jeda beng pallat tuli 1 keji mabi paribo ni? Hondokke hoda sinde. Ui jabo bike kuri. Ei sidikke lakke bole. Ei Changmagun bole sason guri no parette. Utarare sason guri pare. Tibiregun sason guri pare, Changmagun sason guri no pare. Changmagun sason guri bette te hi gocche, deban banei peye, talukdar banei peye, hija banei peye, ebabe aro harbari banei peye. Ebabe bibinno jontro gurinei te bole ekka sason guri paide de. Sidikke lagse jugoto. Changmagun de. Toile British sorkare amare hi baneye, deban, hija, talukdar, harbari baneye ne no banai? Idu yo agonne noi sidikke? Ei sireni boisommo oye. Debanune ojol guri agon. Ei hijagun, talukdarun ojol guri agon, Changmagune tole guri agon. Ore noi? Oi sokke sason guri bette sini gocche de, ei bedo boisommogan gocche de, orthat sireni boisommogan. Ei yen kintu no olo. Tara iye sidu, Europe country sini boisommoani nei. Ama sidu je boisommoani dugedi hitte, Changmagun bole urode atte de. Ujjeda bengun hodai. Ei sitte. Te tomare hongor, ei je gabujje gaburi mile morot jara ago. Ago jara dole guri judi dhormoan bujo, sidu jebar icche no obo. Ar dole guri no bujile sere ette bakko di. Hoile obak omuk somuk dibak, hoyek din thei jai jekke obak hoi, aro seni noyo dibak. Bejo aro unnoto no guribak. Ei jai nori rage bakke, noi mora, noi jeda guri. Eh? Bej no dibecche, ene mone gorotte ekkur bebegoi. Ekka ekka tel tel ode ode aro sibe baneba. Eh? Di ekka ekka birbicche ode ode aro hocchor baneba. Mane por jinissan ekbare gom noi di. Por honne. Por ar abon ekkan hoda no age na? Por jinissan ekbare harap pe. Por hole. Tumi mone gorotte ekbare dhormoan loi abon o paribe goi. Jiddur mone goro jiddur noi si. Mui bicchei no gorong ekbare. Baba. No gorong mui. Idu ama sidu Changmagunor ekkan hoda age, ma dile bap noi, bon dile bole bono jami noi. Jara ma dibe, bap dibe, ei sigune bole aro agon ni tarare. Bole ene bicchej guribe tare. Ei por jinissan ekkere harap pe. Iguno por oritto, dhormo noi por oye. Jodo kichu tara dhormo loi je tara dokke no guri oye, tara gunot tole na era. Hajei, amattun ikkini proyojon obode dole guri dhormogan bujona janana. Jodi dol guri jani buji, ei buji palle ei je onyo se onyo sato tar se bacche icche odo noi. Ami amar ostittogan sokke tige rage paribo. Bujjo hodagan? Are, are, heje heje sommede amar Buddho dhormo. Oi ek purush asoron guritte. Are, are somme aje onyo idu gele yo dide firi ebai oye. E dhormoan. A onek jon sunjonge sindi digin ola sindi. Hiristan dhormo loiyo, Hiristan dhormo loi mojjo udoro no aron bole. Eh? Buddho, aro Buddho dhormo loi guri de bocche. Ijiyo guri de bole, sinde guri so sale. Aro Buddho dhormo loi guri de bocche. Iyot olode hi, Buddhor somoyot durdanto manuj porjonto margo lab gocchon, ebong margo lab golle tara bijolito no on, onyo hittedi ar songbong no on roja. Ei olode mul hoda. Ebong akkan so, ei je Buddhor dhormo age, ei dhormoan loi loi onek jonor onek dokke gobesona, morot kiju agonde, milegunor ekkore tole pelebar nange thande. Mile bole emon jinis, tara udi udi sat jonom mile oi pebak. Haje dhormo golleyo no obo, punyo golleyo no obo, dan golleyo no obo, sil paleleyo no obo, bhabona golleyo no obo, engiri hon je ek dagi. More onek somoy hon di de. Asole hodagan bastob kina? Noi. Jibe morot ta bidire mile obar hormo bol age. Jibe mile ta bidire mile obar hormo bol, morot obar hormo bol age. Hone hokke hi oi, hono thik no thai. Kormor pala bodol siyen olode. Tobe Bhogoban Buddho hoyede, manob jonmo durlob, sei manob jonmo mile jonmo ok, morodo jonmo ok, durlob ei manob jonmo. Ajei mileyo margo lab guri paron, morodeyo margo lab guri paron, bhikkhu sromoneyo margo lab guri paron, dayok dayikayo margo lab guri paron. Bo hono ekkan somossa noi Buddho dhormo. Buddho dhormoanot soman odhikar age, eiyen bujje de Bharotborshor uggo manuj, sibe olode Doctor Ambedkar. Nam sunno na hijeni tumi? Ambedkaro jiboni ekka ekka pojjonto ekkere 15-16 bojor age. Mottun thik monot nei. Osprissyo jati na hi olode? Osprissyo jati. Osprissyo ortho idu Changma hodai hi hon? Ingrejidi hi hon? Mane osprissyo jati bolte bujeye de iyot. Te jodi hono ekkan haddo jinis dhore, nimno jati do, manye bole siyen no han. Te bhat rani dile manye siyen no han. Te je benje no bujibo, onyo satro gune siyen no bojon. Ebong ki nang hoide mastorune tattun pora no lon. Bile umukkun sumukkun hode ei sei guri no lon. Idik idik guri te obohelito elo. Sidik ekko jati elo. Sibe olode Doctor Ambedkar. Ei se Ambedkare protigge gocche de, Bharot borsottun osprissyo jinissan tuli dim. Ar hamakkai jodi osprissyo jinissan tuli di no paro, osprissyo guri potton noi. Ojol oinei, dangor oinei murinno hoide. Honna? Ambedkare. Te se hoide lega sikke gora docche de, lega sigote sigote etto brainy, ekkere hina hoide bilet tilet jei dai, unnoto degree lab gocche goi, doctorate degree lab gocche goi. Ebong itihasot lega agede Bharodor Songbidan naki te rochona gocche. Tumi do hobor pode noni. Emon dole guri Bharodo Songbidan gojje, te Songbidan doge soler hinettai. Ei Changma, Bangal, Mog, Tibire, hinang hoide nana hissu jati ek somare bosobas guri paritte. Tar soman odhikar age hinettai. Ei sei Doctor Ambedkar. Doctor Ambedkare te sinde gorette pithibir moddhe emon ekkan dhormo dorkar, jei dhormo nari purush soman odhikar, jei dhormot majon gorib soman odhikar, jei dhormot hi hoi uso niso hono bhedabhed nei, soman odhikar, hidikkan dhormo dorkar. Bharatborshot nana dhormo gobesona guri no pai, sidikke dhormo peye de jere Bhogoban Buddhor dhormo. Ei Buddho dhormoanot dekkede soman odhikar, siyot narir odhikar, purusor odhikar, bhikkhur odhikar, sramonor odhikar, upasok upasikar odhikar, gorib majon, sikkito osikkito bekkunor soman odhikar. Siyen hi dhormo? Ei Buddho dhormo. Ei se bojpenne te loye Buddho dhormogan, te jekke Buddho dhormogan lolo, ta loge loge ta bongsobo bekkun Buddhist olak. Maharashtra nam tumi do hobor po. Onege bereye ecche goi obo. Muiyo jeyong se Maharashtra Bombay sidu. Onno olore ekka budulle batton he ecchong sidu. Maharashtra idu de birat banijjik sohor. Ebong se New Buddhist sidu jeinei sei, ha, bhat pani heyongoi. Tar pore hinang hoide oi onusthanot jeyong, bekkani gocchongoi ai sidu jeinei. Seyonge tara naki ikke dhoni oyon. Koti koti mane poije ola manuj oyon ikke sidu. Tara bongso bodde, New Buddhist ole aro gom no lage tarare ikke. Ol oye ikke, puron oye tara de. Tara ei dhormoan loyene bej guri babona. Oi somosto dan tan ami jeni pujo orsona jeni loyei, seni hom loyon, tara ikke bana grohon gocchonne babona. Ei New Buddhist-tuni besi guri babona grohon gocchon. Khub sroddha goron, bhante dole, "He guruji" hobak, "Bhanteji" hobak, "Namaste, namaste" guri salam guribe. Jot dega pai sot. Ekkere tara sidu icche dole guri lobiyot goron de. Toile ami buji paritte, ei Doctor Ambedkar-o jibonottun oi buji paritte, Buddhor dhormogan hoto dokke guri te boj peye. He, hottoman gom peye? He, gom peye hinitte, ta bongsobo bekkun Buddhist mani. Haje, ei ekkan moha mulloban soman odhikar somponno, dhoni gorib nirbisheshe bekkunor soman odhikar, mile morot bekkunor soman odhikar, emon ekkan dhormo, sidikke ekko mohapurushi, edokko geni manje, te dekke. Kintu ami siddun no buji, no jani, upolobdhi guri no pari kine tai. Soro, tumi uttarai do pariyo. He? Uttarai do pariyo. Ei ondo jidikke guri. Ha, school college-ot polle sob somoi page bakke je ama sidu. No obak nei. Ha. Hi? Accha, ja hok, mui sigun noi, mui sinde no gorong ar. Je jiddu jebo jok, agonne sini sigun noi mui sinde gorong. Jigun jiyon loi, jiyon loi, jiyon. Accha, siyan telo. Toile buji paritte, mile morot soman odhikar sei hijebe soman bhabe ei dhormo lab guri pare. He, monoto jibonottun oneke margo lab goron, lab gojjon, thik todrup mileguneyo lab gojjon. Jemon, Visakha 7 bojore srotaponno, Utpalabonna, Khema, nana jon agon. Bek mile margo phol labi gulloni loi ekko boi age, Therigatha name. Tara jiboni loni loi. Aje milegunottuno mane niras obar hono karon nei. Bekkune ebong soman bhabe ami lab guri paribong, tate hono sondeho nei. Dole guri guri jeba. More toijongullo jeinei ekko mile hor, "Bhante, milegune dikke dikke paba lab guri pare ne no pare?" Mane bijor gocche je. Hoi ejo monot age. Toijongul jokka hon bojor ecchong mottun monot o nei. Toijongul. Toijongul nam sunyo to? Mui Toijongul age no, mane no sinong Toijongul hi. Ekko gan sunyonge Toijongullo gaburi gan. Se ek line-o gome monot noi sibe. Guri pellong mui, adi monot elo. He? Ei, isi dui jeyong. Ja hok, iyan ye guri. Buddhor dhormo buji paritte ki? Bekkunotte soman odhikar sitte hotte okalikku dhormo, upasok upasika bhikkhu sramon mondoli, tumi ei biswase biswasi oi, dole guri dhormogan acharon guri jao, mone prane dhoro, giyane dhoriba, oggiyane noi, ujuge noi, andajje guri noi, manje gotton bili noi, ebong ira hoide, ui je, ek dagi je honne bo, oringo loge songora lagal sidikke guri noi, gyan gurinei dhoribede. Jodi oringo loge songora pagolo dokke guri dhoro, ujuge dhoro, andajje guri dhoro, udij guri dhoro, ba ene hoide manje gotton bili tuiyo goroj, sokke iye oi jebo, ajol rojchan no pebe. Ajolan pebatte gyan gurinei bujinei acharon guribe. Ei buji paro para, mui secche dhormo desona gorongotte timmani tomar. Timmani desona guri, joto desona sunibe toto obhiggota obo, joto sunibe toto obhiggota obo. Ebong tomar onek kichu lab obo, aste guri tumi gombhir oi jeba. Ikke nan thak. Ei dhormo gyan, jare hoi. Accha, ebar jette ehipassiko Buddhor dhormo, orthat dhormogan Buddho hoyede eso dekho ehipassiko. Ehipassiko orthotte I sagi, come and see. See ortho dekha nonei? Come hoide I, see, sa, rini ja. Toile ehipassiko dhormo, hiyanye guri reni sana, hiyanye guri sana siyen dega nahi. Ei hodagan suni onege hi goron? Babona ari uni ekkana doran phak gurinei, poddan hulinei ba doran hulinei janala bodi san. Hono dhormo an degon nahi. Ehipassiko eso dekho hoyon do. Aro degi horon o eso dekho hoye Bhogoban Buddho ekka Buddhore siye. Buddho murtibo siye. Hiyongan siye. Bhantebo siye. Hiyongo udonan siye. Ei bhabe babona hari, doroja di, janala di rini sele, Buddhore, Buddho murtibo rini sele, hiyongan rini sele, Buddho dhormoan dege ne no dege? Aiya, dhormogan muloto sebhabei no sai. Tole dhormo debo hene, sebo hene? Buddho hotte achoron gurinei dhormo sa pore, dega pore, upolobdhi gora pore, bujjo? Ehipassiko achoron hene obo? Hingiri achoron. Seno buddhiye line. Andajje guri judi achoron goro, onuman guri judi achoron goro, no bujje guri judi achoron goro, oringo loge songora pagol oye guri judi achoron goro, ui endi somoyo jebo, tengayo jebo, hina hoide boyojo jebo, kichu lab obo no. Mui hintu sidikke tomare toge bacche no sang. Mui sange lab guri dibitte tomare. Bujjo? Toile suno, Tothagoto Somyok Sombuddho jokhon bodhi gyan prapto olo, sathe sathe tar mugottun prothom udan gatha bar gocche de hi? Aneka jati sangsarang andhabissang gahabisang, gahakaraka gabissantu dukkho jati punappunang, gahakaraka dittosi gehang na kahasi, sabbate pasu. Modu buji parli. Aro sebede bodhi gyan prapto onar sese Buddho khub khuji oi. Ek sapta, ek sapta guri sattan jagat bhabona gojje 49 din. Hoi din? 7 soptaho ba 49 din, 7 week. Din oide hoibo? 49 days. 49 din. Ek hoja bhabona gojje, bimukti suk bhog gojje. Ei se 49 din bhabona guri urai mono dugottun arekko gatha bar gojje tete. Aroggo gatha olode, কষ্টে অধিগত যাহা প্রকাশে কি কাজ? রাগ দ্বেষ পরায়ণ মানব সমাজ, রাগ দ্বেষ অভিভূত অজ্ঞান অবোধ, এই ধর্ম তাহাদের নহে সুখবোধ। Mui Bangladi hulung. Palidi hole obode, কিচ্ছা নামে অধিগতং হলংডানি প্রকাশিতুং, রাগদ্বেষে ফলতো হি নায়ং ধম্ম সুসম্বুদ্ধো, শত প্রতিকূলগামিং নিপুণ গম্ভীরং দুর্দশং অনুং রাগরত্তেন তমঃকর্ণেন আবাধাতি। Palidi hoi. Tumi bujjo ni Pali Bangla? Wah. Sale Changmadi hong. কষ্টে অধিগত যাহা প্রকাশে কি কাজ? Koste mane hosto gurinei guri. Odhigoto jaha, odhigoto mane je jinissan hosto gurinei guri, porishrom gurinei guri ayotto gojjong. Odhigoto mane ayotto. Ayotto do sinno. Ingrejidi hole bujibe de ai. Mui do Ingreji no sigong. Prokashe ki kaj? Je jinissan oti hosto gurinei guri ayotto gojjong, lab gojjong, siyen hoide prokash gurinei, hoinei, manjore sigeinei, hono hamot no. Hi hamot? Hono hamot no. Jehetu rag desh porayon manob somaj, ragotto lub, dejotto ingse, manucchunotte lube ingse borbur. Haje se lube ingse dubi agonde manucchunore ei dhormoan hoine hono lab odo no. Sroto protikulogami nipuno gombi. Sroto protikulo, jindi paniyan ade thik se doge doge jele onukul, udo guri ele protikul oye. Toile iyot hotte sroto protikul. Orthat Buddho dhormo jidikke guri sole, manucchun tar uguduo guri solo. Ei je hotte protikul. Buddho dhormo olode olobh, odesh, omohor dhormo, kintu manuj olakke lobh, desh, moho porayon. Ugudu oine noi. Nipuno gombhir, khub nipun, gombhir, durodorshi, sukho, sugobhir dhormo, Buddho dhormo. Nipun, orthat dokkho manje bujon siyen. Gombhir, orthat khub gobhir dhormo. Gyani manje upolobdhi goron se jinissan. Durodorshi, sukho dhormo. Durodorshi manje ebong khub dole sinte goriye, sukho sinte goriye manje tara bujon. Oti sugobhir. Sugobhir mane oi monimukta, je tolottun tulon duguri gune sidikke sugobhir. Kemone bujibe taha ragasoktogon? Hene bujibe hote lube asokto manjiya? Tamoskondhe acchadito abrito noyon. Noyonotto sok, acchadito mane dakkiye. Tara sokkun tomo mane andalloi dakkiye. Tarotto sokkun oggenloi han oyon. Buddho olode. Abrito noyon, se oggen andare dhaka, oggen andare dakkiye, han sokkoi hotte Buddho dhormoan no deba. Buddho hoyede de, e poille tar odhigoto dhormogan prochar gotto no sai. Sahampoti Mahabrahma jokhon tar mono hodagan janilo, sathe sathe singhason girgire utte, "O baba, prithibit Buddho utpotti durlob, sei Bhogoban Buddho tar odhigoto dhormo prochar gotto no sar, sei odhigoto dhormo desona gotto no sar, jodi tai oi, taile prithibir manobgone Choturarjo sotto tara no bujiba, dukkho sotto, somudoy sotto, nirod sotto, nirodhor upai sotto tara no bujiba. Toile prithibir manobgone margo dhormo, pholo dhormottun bonchito obak, prithibir manobgone nirbanottun bonchito obak." Iyen oi no pare te hotte. Te hi gollo? Nirban dhormottun jahate tara bonchito no oi, senotte diyat jur guri Bhogoban Buddhore hotte, "O Probhu Bhogoban, ei pittimit bekkun oggeni siya noi, bekkun geni tao noi, kisu kisu manje oleyo ontoto bujibak, tui hode doye guri tor dhormogan prochar gor." Te prarthona gojja, tar prarthonai prarthito one oi Tothagoto Somyak Sombuddho sorboprothom Achari Purnima dinot ei hi nang hoide Bhogoban Buddho pittimmit ei je dhormo prochar gojje, Kesi Bodon Saranat Mirigobono idu. Prithibit bego age dhormo prochar gojje de Dhormo Chokro Proborton Sutro akare. Ei se Dhormo Chokro Proborton Sutro dhormo desona gojje de, hi golle margo phol oi, hi golle nirban oi, hi golle dhormo dega jai, bujo jai, onuman guri para jai, ebong dole guri dege, hi hoide ei bacchiko kene oi. Buddho sot hoyede, "Dve me bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā." Katamete. He bhikkhugon, nirban pebar sele dui onto tumi borjon guriba, sei dui onto ki? Ta bijor hocche de. Hoyede ek nombor, "Kamesu kamesu kallukanuyogo hino gammo potijjoniko anariya anatta sakkitoti." Dui nombor hotte, "Otto kilamathānuyogo dukkho hino gammo potijjoniko anariyo anatta sanghito." Ei borjon gora poribo. Tumi bujjo ni diyen jinis? No bujo. Aro hoi dong bai. Ek nombor hoyede kamesu kamesu kallukanuyogo hino gammo potijjoniko. Jara gramor moddhe bosobas goron, ghor bari, mok, puan, adin, budin, nek ittedi lonei loi bosobas gorile, tara kamachar goron, hino jibon jabon goron, grammo jibon jabon goron, onajjokor, onottokor achoron goron. O bhikkhugon, tumi judi sei hino grammo jibon, onajjokor, onottokor achoron jibon jabon gorode oi, toile nirbanot jei no pariba, margo phol no peba. Ajei sei ontobo ba siyen bad de puribo tumi nirban pebatte. Ajei upasok upasika, bhikkhu sromon sudhi mondoli, tumi jara bhabona guribatte iccho, gorottun hi obode no obo? Ei, orthat pritokjono jibon borjon guri, pritokjonor solafera borjon guri, ei Buddho bhabonar solafera otte. Ei jibe borjon guriba. Dui nombor, otto kilamathānuyogo dukkho, tar ortho olode krishyo sadhon. Tar ortho heyenore duk hosto dinei jatona gurinei otibo krishyo sadhon gurineiyo margo phol noi. Buddho somoyot omohodo hosto gojjon, ekkore hub jarot, panit buri bhabona gojjon, aguno sekke bhabona gojjon, ujje bujje thene bhabona gojjon, ulongo thene bhabona gojjon, tar pore onahare bhabona gojjon. Buddho hotte noi noi bhikkhugon, sei rokom sorirore jatona di krishyo sadhon guri bhabona gurileyo margo phol no obo. Margo phol lab gotte hi gora puribo tomar? Majjhima patipada, moddhom protipod lo puribo. Katame majjhima patipada, se moddhom pod hi? Hoyede Aryo Attangiko Maggo. Aryo Attangiko Maggo mane samma ditthi, samma sankappo, samma vacha, samma kammanto, samma ajibo, samma vayamo, samma sati, samma samadhi. Somyok dristi, somyok songkolpo, somyok bakko, somyok kormo, somyok ajibo, somyok byayam, somyok smriti, somyok somadhi. Ei osto margo purene pure sil, somadhi, progga oi. Ei je bhabona, ei bhabona loi solile moddhom pod obo, ei moddhom pode solile bidorshon loi sola obo, ei sola loi somyok bihar obo, ei somyok bihar golle margo phol peba. Ei dhormoan deba sokke. Bujjo? Bekkunotte 10 minute chuti, bare jeba. Bare jeba na nahi? Taile ami buji parlonge, Aryo Attangik Margo, Arjo Ostangik Margor pode soli, ekko manuj dhormore te protyokko gore, tar ortho te dhormore sine, dege, buji. He, sibere songkipto akare bole hoibo hoyonge ki? Sil, somadhi ar proggar sadhona. To sil, jemon samma vacha, samma kammanto, samma ajibo. Somyok bakko, somyok kormo, somyok ajibo, Loine loi sil. Somyok bakko. Somyok bakko hub mulloban ekko bakko. Je bakkobo nirban jebatte sahajjo gore. Ar sotto bakko jibe hoi, se sotto bakkobo nirban mane jai, kormo phol joma gorai sibe. Tahaje somyok bakko, nirban upojogi bakko hubodon, iyen tobe bar bar. Onege honde sotto bakko, modhur bakko, milon bakko, korno sukhokor bakko hole somyok bakko, asole ta noi. Somyok bakko olode nirban upojogi je bakkobo bhabona kormot proyog oi. Ei sibere hoi. Jemon, bhabona gotte sigar, songkromon sigedong mui tomare. Tulongor, nejangor, pelangor. Sigedong na do? Tulongor, judi hoi paro. Nejangor, nejate siget hoi parli. Pelangor, pelebar somoy hoi parli. Ibe olode nirban upojogi bhabona, nirban upojogi bakko ba bhabona, kormo sompadon gotte proyog otte bakko. Ei bakkobore somyok bakko. Sotto bakkottun bohu unnoto ibe. Bujjo? Thik todrup, petto phulode phuler, homode homer. Jodi buji buji hoi paro, somyok bakko. Onurup bhabe hade jiye, ja sriti gora pore, joba pore, thik bhabe jobi parle somyok bakko. Ebong ei ja feelings or, sini thik bhabe jobi parle somyok bakko hoi paribo. Ei bakkobore somyok bakko hoi, jehetu ibe nirban upojogi ba nirbanot jebatte bakkoboi sahajjo gore. Somyok bakko. Toile ar ditiyo bar to hona dorkar nei naki? Heh? Bujjo to? Tumi ei je bhabona gorar hilettun dhori somyok bakko tomar proyog oye ne no? Oye ne no, hote san? Poripunno noi. Hitte noi, aro hoi dong mui tomare. Somyok kormobottun buji lobo. Somyok kormo. Orthat ami bakko proyoge je kormobo guri, somyok kormo. Tulongor honagan bakko, se loge tuli palle ham. Nejagor honagan bakko, neje palle kormo. Pelagor honagan bakko, pele palle kormo. Orthat hoda hame dogan milile somyok bakko, somyok kormo suddho oi. Hoda ebong ham dogan jinis mille ne no mile tomar? Ho, mile ne no mile? Ei, moddhe moddhe mile, moddhe moddhe no mile. Tar to bhul oi. Hoda ham dogan mile guri. Ei milile te suddho obode, somyok bakko, somyok kormo. Thik sidikken phulibar somoy phuliye. Ei phulette siyen buji palle somyok kormo. Homibar hotte siyen, homette siyen buji palle somyok kormo. Sulor hotte siyen, sulotte siyen buji palle somyok kormo, sulor hotte siyen bakko. Sob somoy somyok bakko, somyok kormo somane somane jodi solede oi, bhabona thik oi jale. Ar hamakkai jodi somyok bakko, somyok kormo somane somane no sole, dono jodi suddho noi, tahole bhabona bo osuddho oi jai. Tumi ebar sinte guri jo, suddho hotodugu guri pajjo tumi? Iyot ekkan jinis kheyal ragiba, somyok bakko suddho ole somyok kormo suddho oi, kormo suddho ole bakko suddho oi. Eke oporor sohayok, eke oporor poripurok, ekko suddho ole arekko suddho oi. Ei somyok bakko, somyok kormo. Nirbanot jebatte dikke guribo. 3 nombor, somyok byam. Byam bolte exercise hoi. Physical exercise ar dute noi. Somyok byam hote siyen mono kormo. Bile hi? Jemon, chetona ar sporsho ar bigyan ahar. Ibe loukik, iye lokottor. Aro ekko ahar olode loukik, sibe olode hi? Kobolikrit ahar. Mui hubo hom naki dobo hom guribo? Ar undi dobo hom naki hubo hom? O, dobo hom guribo. Toile poilledi loukik amar sibe olode kobolikrito ahar. Orthat je hanabo di ade tuli sabe subai gili hei. Ibere hotte kobolikrito ahar. Je bhabona garibo, suddho guri sriti guri guri ahar hai. Kobolikrito ahar suddho hoi jeno. Sibere ajjo hana hoi. Silo hana hoi sibere. Buddho hoide silo hina mano poitu pisu mana. Silo hin manuj posu sodrish, Changma hoda emano sang. Aje toma hanabo, igun huttun etton de, igun. Igun hudu je lage to, hudu jeyon sigun. Igun hondokke, igun hondokke. Disturb gora uri. Kobolikrito ahar bo hudumotte o. Silohin manuj posur soman. He, Changma hodai emano san. Toile, ekko posu bar goro tumi, mui bujei dong. Sugor, hugur, guru, ekko posu no age na? Begun bekko posu no ne? Tor moddhe idu sugor besi bala. Aje sugor hoda hong, ho? Sugor bore hana dile hudu do je tumi? Hona? Piyongo. Manye hele hana kalo. Sugor hana idu? Bises guri piyongot. Manujune don de ai. Jekke dagibo, o le le guri dagibo. Sugor bo huji guri ebo. Poledi baklak guri ekka bol lobo. Te jupur, jupur, jupur gore noi iye. Jupur, jupur, jupur guribo. Sabebo, gilibo, han larebo, at larebo, suk larebo, theng larebo, lej larebo, sujok pele agibo, mudibo, dang dang ujung ujung guribo. Gore ne no gore? Oh, sugor palele hobor pai sini, mui dekko. Yo phak guri lobo, jupur, jupur, jupur guribo. Sabade, sabade gille, gille, gille sabai, hanani larai, sokkun pagai. Tar pore dang dang ujung ujung gore, hechchani larai, undi lechchano larai, aro hina hoide at tengani larai. Onek somoy mudono jiye, agon o. Toile ek hana hade, ei sugor bo hokkani ham gojje ijeb agede nei? Ijab tara ham gojje ek hana hade. Tare hotte sugor eman. Ikkine bhabona gari hoda eje. Sije mui tomare sugor no hor abar. Bhabona gari hotte. Bhabona garibor hanar niyom olode ek somoye ek kaj. Sabele bana sabana, gilile bana gilena. Te judi indi bhat hebar somoy undi attanoi tule lamai sabai gile dene bange honna hi aner no aner hi dedon no dedon rini jai, mile etton na moret etton rangane hala goda rini jai, indi sabai gile aro lora sorayo gore. Tole ekkana ade hoiyen ham gore se. Sidikke goro na no goro? Onege goro. Toile bhabona garibo judi sidikke mane gore de oi, ui je utiye piyongottun bakalak guri har, ta nam re, ta nam bekkum age ne? O Bhogoban, bekkum nei. Toile hi hana habo iya? Suguro hana no hoi, posur hana hoyonge. Tomare posu baneyonge ta no. Tumi gaga or mui gotto. Toile hana bul ole buji para jalo de posur hana. Hanattun judi hada bul oi hi obo? Posur hada. Boide bul ole hi obo? Posur boide. Mui hintu posu obane tumi sang. Tomare ada solati posu bane tumi sang. Haje posu obar no sale hi gora puribo? Hana hade suddo guri ha puribo ne no puribo? Hellettun dori hi posur hana heba? Suguro hana heba? Naki ajjo hana heba? Hodi sa. He? Ajjo hana. Hellettun dori. Aje hellettun dori emon bhabe ha puribo, bul noi, bhala guri suddo guri. Eccha bana uwa iye gune sebok sebika gune pana hola juguleyonne ekka bole dibakkoi, samnedi goda udi jeyonne bole. Heno ane gaigi. Jara royon tarare dogoi hongor. Hona hona heno bai. Age age udi jeye uttu hebe bo. Changma hodai bole hanat jana age, ina bode maramari jana, polojje jana se je o. Babonat kintu siyen betikrom. Ekbare sej oi jana na. Hiyette hiye ja hono thik nei. He? Hiyette hiye ja hono thik nei. Aje sriti guri no hele, bana sonjol guri hele, song bong guri hele, hadeyo santi nei, sugo nei, pedo no bore, ar jere jere pottan oi de, ecche pet guri. Aje ton bhat ini suot ok ba no ok, nunjo ok, panja ok, niyome, ek niyome sriti guri guri hele ilobo hana. Pet buribo, birbiccha obo samaniyo, sera no borsa obo. Thik bhabe hele de. Ei hana bo hi oi? Silo hana ebong babonatte hub upojogi. Ei tare hotte ajjo hana. Toile ejette hile tumi ajjo hana hebade ne hoyo de? Ha? Accha, gom oye sale. Ejette hille hoide pojur hana no obo. Obode ajjo hana mui hille sem. Mui hanat eccheyo bohut jonor bhul dekkong, hodeyo like gore goi. Hoide hobakke hoi ole hoi, hadeyo hoi. Hintu no hole do no. Bhul hana. Hono ekjonor bhul. Hebar niyom olode 1 ghonta, hintu indi lode lode adha ghontattun bej jai oi. Undi aro 20 minute jai, undi jan lodi. Hi 10-20 minute no lage ek dagi, sere undi jan lodi. Hubot bhabona olo. Haje hana bolo jai biya. Hana mone gorana noi, bhabona mone gora puribo. Ei sidikke guri, ejette hille dole guri oi para hana bo. Thik todrup boide bhul ole hotte pojur boide hi? Boide bhul mane, hakke hakke 2 minute, 5 minute por por hakke dene lore, bange lore, mujunge lore, picche lore, sok khuli jai. Iyen ubon sodor bodor guri hadai. Ei boide bhul, pojur boide hobo siyen. Haje isthir guri no locche guri, sriti guri guri te parle ajjo boide sibe. He bhabona. Tar pore ada bujo thik todrup. He, pojur ada hobo de. Dene sai, bange sai, durot sai, at dule dule ade. Aro ina hoide homorot atti, bugot atti, sodor bodor guri adile. Ibe ajjo ada noi. Ajjo ada olode sige donge sibe. He? Ada boyo ajjo ada oi para, boide boyo ajjo boide oi para, hana boyo ajjo boide oi para, prottekti solafera jeno ajjo sommoto solafera oi para. Ei je solafera ole sokke lab obo de, anole lab obar hono aja nei. Monot tebo do? Ei hille hoite suddho oi para. Ibe olode kobolikrito ahar. Aro ekko olode adhyatmik ahar, sibe olode chetona ahar, sporsho ahar, bigyan ahar. Chetona, sporsho, bigyan. Chetona mane ibe yo ocheton ole bo. E ocheton ole kichu nei ra. Cheton ole bala. Sob somoy sojak. Sporsho mane monot baji baji ham gurile. Bigyan mane gyan guri guri ham gurile. Ba solile. Ba bhabona gurile. Hele udile bujile. Ei olode mane adhyatmik ahar. Tot prosonge mui ekko sigon upekkan hongor de, Buddhor somoyot ekko Bidarshonacharya bhante, tar elakke pach sot jon sisyo, tor moddhe Songhorakkit name ekko bhagini sisyo elo. Ekdinne Acharya bhante hi oye, pach sot jon bhikkhure lone loi ekko hola madot ek hoja dole guri dhormo desona gore. Sokke current nei, fan-o nei. Gorom din bijon ekkan biji, mane loine loi guru bhantere biji der. Hona? Sisyo boi. Bhagini, egodo bhagini, ditiyoto sisyo. Aro hi? Tar go mane nikotosto manuj ai. Songhorakkit ta nang. Biji de, bijode siyot kintu monan thana dorkar, siyot chetona sporsho bigyan thana dorkar. Ta monan bijenat nei, jiyeda onno idu. Mone mone baber hoto kichu jolpona olpona gorer. Monan noi de. Hon din ekkan puroni dinor hoda idu ditte gele, hoyek dino hoda. Hudu bola phangot jeye, phangot jeinei je diyan habor peye goi, diyan haborottun ekkan mamu bhantere dan gotto jeye. Mamu hotte, "Mor no lagibo, tui toiyen tui raga. Motte side no guri, toiyen tui raga." Se hoda hone edar naki ekka opoman lakke, se sritiyan baji utte. Te hotte, "Eto aoj guri ekkan habor dan gotte uselung mamure, mamu je noloi mor opoman lakke, bhante guri no dem ar habor sari gorot je." Bijon bitte bitte gorot je. Bijette bijon je da udu. Gorot mone mone jolpona kolpona solette aro. O, gorot to jem jem habor dunogan bejim boi, bejibo jai ekkur tenga pem, se tengagun bekko horoj guri bera sagol hinim boi, bera sagol hinne boi, bijon bitte bitte. Mamure biji dare bijon ande. Bera sagol do hinim boi, hinim boi. Ekkore bera sagol do so obak, ku obak, nadin obak, ekkur obak. Bekkun beji bujai ekkur tenga bon, se tenga ulone loi, dol sene se ekko mok lom hor. Bijon bitte bitte mok lo hele. Bijette bijon, kintu mone mone hi oye de? Mok loye, mone mone, bastobe noi. Tumi okto okto to mone mone mok loi obo ni? He? Te iye mone mone mok loi bele. Accha. Ei se mone mone jekke mok lolo, mone mone hotte, je je boloni, ekkana je mamu bhantere sa je, judi no jai dam guri dim hor bijonan loi, en gotte gotte, te ereye ullo. Ereye ullo jekke bijonan loi bajeye. Duj gocche bejara bo, hi amba Gobindor Sambhasarjo bhantere, te bajiye ullo. Nijore opoman mone guri, bijonan pele, ekkore ije icche guri der taba. Thik se somoyot pach jon mane siccho ekkore hine hoide, "O belo, tar bajje bujjai." Sero ittedi giri kichchon. En gotte, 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 gotte dorinei nejeyon Bhogoban Buddho sidu. Hodonne, "O Bhogoban, ei to hode ama bhantere ibe ullot bajiye." Edikke, edikke ekkore uttejito guri hodon. O hotte, "Bhikkhugon ekku santo, santo, mui sangka bijor guri hi or." Te hotte, "He Songorokki, tor hi oyede?" Hotte, "O bhante," hotte, "mo mokkore bajjangotte hor. Bana siddur boi tangocche de." Hoide mije hoda ho, eje mogon olo, hudu mok bacche do, amokkore. O hoide bhikkhugon ekka hoide santo, mun dole guri bijor goro. Bijor guri guri ebe ekkan bijor gojje. Bijor gurinei hobor patte asole hi? Mone mone kolpona Ei se Bhogoban Tothagoto Buddho sedin bhikkhugunor uddecche te dhormo desonat holode. Duranggamang ekacarang acarirang guhasayang, ye cittang sayamecchandi mokkandi marabandhana. Durogami ekacari asariri mon, অথচ হৃদয় গুহায় তাহারি শয়ন। এহেন চিত্তেরে যারা করেন দমন, মারের বন্ধন হতে তারা মুক্ত হন। Holode de, o bhikkhugon, Songorokkitor dunye, dunye, aiye Bhogoban, majje to dunye. Na, hode dunye. Hi oye de? Hode ta sittobot mare dukke de si hor. Ei mare dugine majje de ta mokkore, ujje ude bhante hulluot hor. Ene majje de are? Ta mokkore pojje de hulluot? Bhante hulluot mokor bo. Tar ortho olode, bijon bitte siyot, jodi chetona ar sporsho ar bigyan ar thele, siyot mare dugi no pare. Mare dugi no parle, ogodon no gode. Hamakkai jodi mare some, ogodon gode, ekkan gotte ekkan oi. Ei je thik todrup bhabe, bhabona gari unore tomare yo hongotte, tumi je bhabona goro, bhabona gotte gotte tomar sittobot jodi mare some, gorotte ekkan obode akkan. Ode noi. Goro ejjode ekkan obode akkan. Bhabonat boccho, bhabona gotte gotte me sittobot mare somme, ei nana kichu sodor bodor oi jai oi. Hajei mare jahate dugi no pare, senotte chetona lagibo. Sob somoi chetona ar sporsho ar monot baji baji gora puribo, bigyan ar gyan guri guri gora puribo, smriti guri guri. Chetona ar sporsho agar bigyan ar tri aharottun je hono ekko ahar ole bagi dibe puron oi, bagi dibe ole akko puron oi, ebabe polle di se bade ikko puron guriber, ikko puron gorile bagiguno puron oi jebakkoi. Eibabe sommok bakko, sommok kormo, sommok ajibo tinnottun ekko puron gorile bagigun puron oi jebak. Polle ikko puron guribar chesta guriba. Ei enne guri silo skondo poripuron jodi oi de oi, sokke tumi nirban upojogi achoron goror. Nirban margo phol upojogi achoron goror. Suddho achoron or hom mui tomare. Silo skondo. Silor pore jette somadhi. Somadhi mane chittor ekagrota sadhon. Sei somadhi olode sommok byam, sommok sriti, sommok somadhi. Sommok byam olode ek somoye ekkan ham, ek chitto loi ekkan, ek somare diyen no pare. Sette mui tomare jige donge, ade ham golle bana ade guribo, mone ham golle bana mone guribo. He, songkromon golle tulile bana tulibe de, nejele bana nejebe de, pelele bana pelebe de. Indi tulongor nejangor pelangor, undi hacchuor, no obo. Indi gene bode sabangor sabangor oba giluor, no obo. Indi gene bode tulongor nejangor pelangor uri ador aro dene bangere nijor, no obo. Ek somare honodin diyen oi no pare, diyen sriti oi no pare. Haje bhabona gari khiyal raga porotte ek somare ekti matro kaj oi. Ek somoye ekti matro kaj oi, ek somoye ekti matro sriti oi. Se suddho sriti loi je manuccho sole, tar somyok byam poripuron oi. Ei somyok byam poripuron ole bhabona suddho oi. Somyok sriti, sriti mane je niyom niti achar achoronor hoda hongor, monot rageba, monot ragene rage se doge jobi jobi soliba, sriti gori gori soliba. Ei sommok sriti obo, bhabona suddho oi jabo. Somyok somadhi, jokke sommok byam, sommok sriti suddho obo, sittobo lokki obo, sei lokki monan. Siyanore hotte somadhi. Sittobo lokki ole, monan lokki ole, botte-o suk, hade-o suk, atte-o suk, sonjolota ar nei. Isthir guri sole. Ei somadhi, ei somadhi ole suk. Jekke somadhistho sitto lonei loi bosobas guribe, solafera guribe, bhabona guriba, tumi sale baire je somosto alombon ebo ejok na keno, eniye tomare hoti guri no paribo, toma doge tumi bhabona guri jei pariba. Ei somadhi, sangadik unnoto jinis somadhi chitto. Buddhor somoyot kichu sonkhok bhikkhuye borsa bajar somoy bhabona guri bitte sigun ekkan jagat. 15 din oi, 15 din por por jehetu ubosot oi, bekkun egottor on. Songho nayok hitte umi jadon bichon gorette. O, jarottun ekko bag eje, baggo ei din mane ekko bag hayoi. A bhikkhugun ghotona ghoder, din mane ekko bage hayoi. A tumi no iye ho. A bhante hoda bole hoi no pare de, no iye ho, te ho poribo. Te hi gorana? O, jokke bag ebo, ui hai, hai guri jogar hariyo, mugor loba, mosa loba, tar pore agul guro loba, je jingni pare, mane dabe de guribo bag kore. Jate hi no pare koi para. Te tar hilliya, aro bakko lungegi, lungi dujjegi ikko hine hoide gabucche bhantere. Ure ekkore chitkar gorer, "O bage dujje, bage dujje, bage dujje," guri chitkar gorer. Onyo onyo bhante ui ai mugor tugor loila, aul guro loila etton. Kintu bage na naki ekku bale bejat jai, ha bhante bojai di diya dari ar. Ha je lagot no ban lora jai siyen. Indi e ule bhante gun e murot bakko lungeye goi de hine hoide manuchore bhante ore o murot. Mane sidu mane pelle goi bole ikke hebo. Ittun tara dagi honne, "O bhante, o abu je jingiri mane ai. Ami tore uddur guribar ar saddo nei, saddo nei, bari durot agi. Tui boronjo hi gor? Onitto sriti bhabona gor, bidorshon bhabona gor, bidorshon bhabona gor, dagi holon." Te ei hocche bakke pelle ye, pelle ne pelle bhante ore te bhabona tui ha hocche. Amure amure ha. Pire guribare no guribo je. Judi singiri hai, tumi judi har, har, hamburor, hamburor, hamarar, hamarar guri hole suddo obo ni? No obo, bakkor proti ekkan rag. Somapotti margo lab hocche bole. Bakke har ude sriti no sare. Hade hade ran songe. Sokridagami. Bakke har ude sriti no sare. Emon somadhisto oye sitto ene ene homor rong heye. He, onagami lab hocche. Aro har sriti je no sare. Bugur hol je hei dette. Sokke orohotto margo lab hocche. Hona? Ei bhantebo. Haje ekko bhabonagariye bhabona gotte gotte judi monan sthir oi, gobir oi, lokki oi, somadhisto oi, bage heleyo se piredi monnodi sthiti gobirot thai ebong somadhi chitto loi te bosobas gore, ei rokom somadhi chitto mulloban. Haje tumi jara bhabona goror, ei bhabonakarigon sebabe somadhisto judi oi parode oi sokke suk jinissen upolobdhi guri pariba. Ei somadhi, ei lokki mon hoye. Ei anye guri somadhi utponno judi oide oi, toile hi or? Oi toma monan progga lab guribar upojogi or. Sei progga olode somyok dristi, somyok songkolpo. Somyok dristi mane mitte dristi guji jene somyok dristi oi, progga utponno oi. Somyok songkolpo, orthat judi somyok dristi utponno oi sokke ar ta monot mitte dristi no thai, jehetu tar songkolpo oi diye, jotodin porjonto nirban no pei, totodin porjonto ei bidorshon bhabona ar sattung no. Ei ingite margo bole protistito oi jibonan dhonyo gore. Ei je mane bhabona guri guri ingiri dhormo arore upolobdhi guri palle, buji palle, sini palle, e tare hoide ei bassiko orthat degana sana, mane reni sana oi jiyon. Bhabona gurinei reni sana. Tumi bhabona guri goror, orthat dhormo ar reni jebatte iccho de. Gome golle deba, ar gome jodi guri no jano, debar aja nei. Bhabona sale gome guriba ne no guriba? Ei, hellettun dhuri guriba. Helle hi ecche obo, ecchettun dhuri dole guriba. Ei hi passiko. Tar pore jette opanayiko Buddhor dhormo. Buddho dhormo achoron golle dibe sokkati bole uponoyon utponno oi. Noyon ortho sok. Ei sok samrar sok judi oi, baredi bimel arimel hodok degi, ebong heyegan ekka ekka degi, purono degi abar hoda heyegan. Kintu uponoyon sadharon sogottun ba samrar sogottun onek gune shoktisali, onek gune gine hoide probhasso te. Uponoyon noi. Uponoyon dinedi te gine hoide hoda chokrobal dege. Ei chokrobalan hoda dinedi hono ekkan jaga suger thigana no pai, nirbananoi suk te mone gore uponoyon, se upolobdhi guribar. Ebong uponoyone goda nijore nije denedi, bare bidire denedi, te buji pare de ki, ei heyenot ek bindu bor hono susi jinis nei. Heyeganot ja age, osusi. Hi osusi mane? Hajor jinis. Rokto, puj, era, mak, sigon, pedra, tur, pogon gulo, aduri, hoto kichu jinis, jinis bekkani hi diye? Ki? Osusi jinis, hajor bijor jinis. Jotodin porjonto ei osusire susi guri no paribo, totodin porjonto dugot thebong. Haje se osusire mane goda bekkan dege, dul boro, bindu boro ar susi jinis jehetu no dege, ei iyanor proti je mayagan age, se mayagan sitil oi. Bujjo hodagan? Orthat mayagan homi jai oi ei iyanor proti. Jara ei osusire besi amitto gyan dile dile nijan, aha, anagan jebak buro do olo. Mon no bojer, goran jot jotte oi. Se hoda sonu gulon, agudar gulon, hoto kichu dol jinis, tumbaj jinis pulon ekkana gabur jebatte. Gabur hi te pare? No pare, mone no holeyo buro obo pai. None? Eguno to haro to buro obar icche nei. Hintu boyossone gai gai buro ai. Ore noi hala tokki ar. He? Hoi. To haje osusi, ei jeni bare bidire bekkani osusi, ei osusiyan jokke janiba, toile iyeno proti eto hina hoide mohogan no thebo, sitil oibo, aste guri gyan baribo. Ei hina hoide uponoyone hidikke guri manjore sahajjo gore, gyaner pothe dabito gore, ek somoy margo phol labi nirbanot pulunge degoi. Ei tara hotte upanayiko Bhagavato Dhammo. Tar pore jette paccattang vettabbo viyo iti dhammo. Buddhor dhormo, prottekitobbo dhormo, tar ortho olode sunyo hoda loi dunye beraide dhormo noi. Tar pore ui ongir origo loge oyonge sora lagal oide dhormo noi. Manje gotton bili mui gurim sidikke dhormo noi. Uddeccho guri gurim se dhormo noi. Ebong hina hoide hujuge gorede dhormo noi. Hi mane siyen hi bujjo do? Ama jidu okto okto ghor hine hoide mane buro to mutto udon, sada udon, nana hiju udon, gari gari manuj jebak. Margo phol habai, omuk somuk hoine hoye goda gogo manuj obo. Sidikke no na? Hintu sidikke no bucche guri andaje andaje gore de dhormo na Buddho dhormo. Buddho dhormo hocche prottyekkhito, tar ortho protyokko bedi para nai Buddho dhormo. Protyokko jodi bedi no paroi, tole Buddho dhormo peyong bili to mane dabi guri no paribo. Protyokko beditobbo oye je. E hotte Buddhor dhormo. Oneke siyan no bujon kenan tai hobakke, "O bhante, tumi je dhormo desona goror, dhormo hoda hor, dhormo prochar goror, te hoye ekkan, tui hor ekkan, te hor ekkan, hayen duribong hor." More singiri jogon proshno guribak mui honge, "Upasok, upasikagon, tumi haro yen no doccho, Buddho yen doccho." Buddho yen jodi dhoro dhoro ole sot somadan obo. Hamakkai jodi moi yen Buddho loi mile de oi, moi yen sokke te dhuribe de, ar no milile no doccho. Mo hoda. Sidikke guri. Haji protyokko beditobbo jodi dhormo oi de oi, protyokko bedi bette hi gora porer? Bujo porer, achoron gora porer. Buddhor dhormo olode, seyadapi bhikkhave mahasamuddaroso ekaroso lonaroso. Evameva kho ayaṃ bhikkhave buddho vinayo ekaroso vimuttiroso. Hode bhikkhugon, mohasamudror pani thik todrup Buddho binoy, Buddhor dhormo ek rosi rosito, siyen olode bimukti ros. Buddho dhormoan hi diya? Bimukti. Ei bimukti prodan. Siyen oi ajol. Eiyan bujibede, ajolan bujibede hokke, judi tumi dole guri dhyan goro, Buddho bimukti. Jot bimukti, sot Buddhor dhormo age. Dhyan gor, bhabona gor, sil, somadhi, ja gor, bimukti prodan. Ei Buddho dhormo. Ek rosi rosito. Aji dole guri se bimukti lab guri paro para, ba bimukti rossan buji paro para, bhabona dole guri sige poribo. Aro desonani ekkana dole guri mulyayon gora poribo tomar. Mulyayon guri no parle oto noi, bujjo? Ka bujo poribo iyen. Jao. He? Ei je tumi, he, desona por, bhabona por, ba kichu gyan sikke, dhyan sikke por, to hajei ei gyan sikke, dhyan sikke mane panar pesone bhikkhu songho sigun, bishes guri toma bhantebo, jibe age oddhokko bhantebo, tar pore indi hi nang hoide ei je Suman Jyoti, tara uddokkan loyon hinettai ei sujokkan otte tomar. Noni? Te iyeniyo uddog loye lage. Uddog loye judi no thai, ba uddog loye no thele, iyeni no pai. Senotte nijo adamottun, nijo bongsottun, nijo getittun, ba nijo elagattun judi ikko gom bujiye manuj pai, o jone sugi on. Ei jibere dole guri sutur gocche, jinedi rokka guribatte oye Bhogoban Buddho. Ei je manuchchore de, ei sini gora puribo tomar. Ja hok, ei protyokko beditobbo dhormore, ei thik sebhabei protyokko tumi bedibatte jodi sode oi, ei bhabona gurinei, gom gurinei dorsonan janiyeni, bujinei beda guribo. Andajje mandajje gorode Buddhor dhormo noi. Andajje mandajje gurile hono lab no obo sokke. Ei olode hoda. Ja hok, mui lamba ar no gorongor. Mul hoda olode, "Dhammo vina natthi pita ca mata, tvameva tanam caranam patita, tasma hi vo kiccamma yaṃ suṇatha bāhatha caratha dhamme." Hotte Buddho dhormo emon mulloban jinis, ma babottuno Buddho dhormoan dangor. Ma bap je dangor oi, ma babottun dhormo dangor oye de iyot. Karon ma babe jonme jonme jonmo batte sahajjo goron, dhormogane nirban jebatte sahajjo gore, achoron golle. Ebong bhobo somudrottun hule dinedi, hi nang hoide, muktir iyet, bhobo somudrottun hule degoi ei dhormo. Senotte suṇatha bāhatha caratha, dole guri suniba, dharon guriba, achoron guriba, tobe dhormo lab guriba. Upasok, upasika, bhikkhu, sramon mondoli, tumi tole ei dhormogan lab guribatte thik sebhabe achoron guri peba. Ei je mui mane dhormo alochona gojjong khub songkhipto akare, khub olpo gyan doi, he, alochona gojjong. Tumi gome guri sinta bhabona guri gurai, brihottor gyan dinedi sinta bhabona guri gurai, ei jinissan gobejona guri gurai, tumi sebade sottikar orthe jodi grohoniyo oi, grohon guriba, ar jodi grohoniyo noi, tole borjon guriba. Mui ekdom hoi dilung. Tobe sinde bhabona guriba, hidikke olo, hi no olo, gome guri gobejona guriba. Ada boga guri noi, gome guri de. Ja hok, ei olode hoda, mui ar bishesh kichu no hongor, onek somoy oi jiyegoi. Etokkon porjonto dhormo desona guri, tomare jodi kinchit matro upokar guri parong, mor sale bipul punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantoror kusol kaj jodi punyo phol, tomar bekkunor nirban lab guribar sohai ok, ei kamonai ujar guri dan gurinei guri. Ebong bhumondolot jidukko prani agon, somosto pranigon jotha suge bosobas gurinei nirban pan para, tarar uddesye arokbar punyo rasi dan gurinei guri mor songkipto dhormo hoda iyot oi thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu, jogotor sokol prani sukhi hok.